Taeao manuia o tala nei mai Aotearoa Niu Sila. Ua faaalia le aiga o Faanana Efeso Collins o fautuaga sa laga mai le suesuega i lona maliu o faailoa ai atugaluga sa latou laga mai lava le amataga e tusa ma le lipoti a le Local Democracy Reporting. Ae ua le fiafia ona o lea mataupu sa faia le faaiuga e aunoa ma suesuega faalauaitele a le Faamasino Maliu. O Faanana o le faipule muamua a le Pati a le Greens ma se taitai o tagata Pasefika e Aukilani Saute sa maliu ia Fepuari 2024 ina ua oso lona fatu a auai atu i le faamoemoega suetupe mo teugatupe a tamaiti a le Child Fund Water Run i le ogatotonu o Aukilani. I se faamatalaga i le maeai o le faaiuga a le tamaitai suesue faapitoa mo maliu Coroner Janet Anderson, sa faaalia ai e le faletua o Faanana, Vasa Fia Collins, ua matuai mafatia lona aiga toe le fiafia i le faaiuga e le faia suesuega faalauaitele le maliu o Faanana. E pei ona sa auina atu ai e tatou tala i le aso ananafi, sa fesiligia e Vasa Fia ia faatinoga a i latou sa faamaopoopoina lea sailiga seleni i le taimi sa maliu ai Faanana. Ma ia taua ai, sa latou maua se faaaliga i le silia laitiiti ma le 24 itula talu ona maea ona faia lea faaiuga. E pei ona i ai le faalogona, e le o lava se taimi talafeagai e gaseseina ai le mamafa o le mataupu, ae patino lea i le tosina i ai o lipoti ma faasalalauga, faapea ma le mamafa o mafaufau ua tuuina atu ia te ia ma lona aiga. Sa maua ai e le suesuega a Coroner Anderson o Faanana sa maliu ina ua oso lona fatu ona o auga o lona mai suka ma lona puta faapea ma le toto maualuga i le taimi o le faamoemoe. Faaalia e fia vasa, e ui lava o iuga o lea suesuega ua faailoa ai le moni o lona aiga, ae patino le i fautuaga a le tamaitai suesue faapitoa e tusa ai ma le saofia i masini faateifatu e feaveai ia po o le defibrillator faapea ma aufaigaluega lagolago o soifua maloloina e i ai lea nofoaga. Ae o atugaluga sa laga e lona aiga mai lava i le amataga, e le o atoatoa ona foia. Ua le fiafia ia le Minisita o Leoleo Mark Mitchell i le alii leoleo Superintendent Rakesh Naidu i le le lava o se taimi e vave faailoa ai lona naunautaiga e fia tamoe o se sui tauva a le Pati a le Leipa, e ui lava o lo o saofia i talanoaga maaleale i sootaga ma le saogalemu mo tagata lautele ma aiaiga faatino a le Malo. O nai itu o le pule o vaega o faiga paaga o tagatanuu eseese, ituaiga o tupuaga o tagata Maori po iwi, faapea ma tagata lautele i le Matagaluega o Leoleo. Ae o le aso ananafi, sa faamaonia e se sui tauva i le lisi a le Leipa, lea ua faatulaga maualuga atu ai lona tulaga, nai lo le toatele o faipule o i ai nei i le tulaga 13 i le lisi. O le taeao ananafi, sa faamatalaina ai e le taiulu o le Leipa Chris Hipkins ia Naidu, o se tagata lelei tele ua pueina e le Leipa, pe a tilotilo i ai lona tomai ma le loloto tele o lona malamalama i le galulue ai ma tagata Maori ma le Pasefika, galulue ma tagata lautele i totonu o le atunuu e pei ona loloto tele ai lona sootaga. Faaalia Hipkins, e le, e le vave ʻāwai atu ia Naidu i le faatosina le Leipa, ona o lo o faia talanoaga ma le Komisina o Leoleo Richard Chambers e uiga i le faapefea lea ona suia mai i se tagata faigaluega a leoleo e saoloto mai i faiga faapolokiki i le avea ai ma sui tauva o faiga, fa, faiga palota. O fautuaga a le Komisi o Faiga Palota mo tagata faigaluega e fia tauva o sui faipule, o le faailoa lea i lona fale faigaluega i se vave e i ai e faataga ai i le fale faigaluega e faia ni feuiaiga talafeagai mo le faia ai o se gasesega e pei o le tuua o le galuega ma tuuitiitia ai le saofia i faamatalaga maaleale. Faaalia ai Mitchell, sa faia le faaiuga a Naidu e na te le faia nei fautuaga. I le lisi e 72 o sui tauva o le Pati a le Leipa lea sa faailoa ananafi, e 30 ia sui tauva fou e aofia ai ma Henrietta Hunkin Tagaloa. O Hipkins o lo o tulaga muamua i le lisi e pito atu i ai ma Carmel Sepuloni, le sui taitai foi, ae lona tolu i ai Barbara Edmonds. E le gata o le alu i le aoga i aso uma, ae o Sam Saega e tausaga 13 i le aoga maualuga a Papakura High School i Aukilani Saute, e faigaluega foi i le supamaketi mo le 20 itula i le vaiaso. O lona faanaunauga e faigaluega, o le lagolagoina lea o lona tamā, e galue o se ave taavale lau pasese i po o le Uber i le pō atoa, ma faatamoe lana pisinisi faakaupangi mamoe i Magaala i le ao. Ona o le taugata tele o le tau o le soifuaga ma le penisini ma lona aiga e toasefulutasi, ua leai ai se isi alofaga o Sam ae alu i le aoga ma faigaluega e fesoasoani ai i lona tamā, e pei ona feto'i le tau totogi o pili ma mea e manaomia i le fale. I le lipoti a le kulupu mo faatinoga o tamaiti ola matitiva, po o le Child Poverty Action Group, o le 2024. Sa tusi ai, o le faigaluega i le silia ma le 16 i le 20 itula i le vaiaso, e mafai ona i ai se aafiaga leaga i aoaoga a tamaiti. Sa faavasegaina ai e le lipoti i le 15,000 tupulaga talavou e faigaluega i le va o le 25 10 itula i le vaiaso, ae peitai, sa faamanino ai, o ni faamaumauga pito sili ona lelei e manaomia e aoina ina ia malamalama lelei ai i lea faafitauli. O le sui sooupu o le kulupu mo faatinoga mo tamaiti matitiva Aukilani, Agnes Magele, ua popole i aafiaga e i ai le faigaluega o tupulaga aoga e aofia ai ma le uti ai lava i galuega e maualalo totogi ma taofiofi ai i latou mai le ausia o latou lelei atoatoa. Ma ia taua foi o tamaiti e i ai moemitiga i mea tetele ma mea sili ona lelei e pei o le avea ma loia po o se fomai. Ua umi tele ona avea ma faafitauli mo tamaiti aiga e maolalalo tupe maua, ae talitonu ia Magele ua faatupulaia le avea nei ma mea masani ona o le mamafa o mafaufau i le taugata o le soifuaga. Ia taua foi e manaomia e le Malo ona tele atu se mea latou te faia e lagolago ai aiga e maolalalo tupe maua ina ia aua ai ne i fesoasoani tupulaga i aiga e ala i le faigaluega aoaoga. O le sui sooupu o tagata Pasefika mo le Aoga Maualuga Papakura High School, Lesieli Samiu, ua ia faavasegaina e tusa ma le 40% o tamaiti aoga tausaga 12 ma le 13 e faigaluega mo ni itula i galuega e fesoasoani ai i o latou aiga. Ma aafiaga o lea tulaga i aoaoga a tamaiti e matuai maoae lava. Ae o le taimi nei ua faaalia Sam Saega o nisi o ana uo ua maea lava ona tuua aoga e fesoasoani ai i o latou aiga mo le tau totogi o pili. Ua faaalia e le alii Palemia Tuisiname Maula Motootua Christopher Luxon o le fateteleina o le taua i atunuu i Sasae Tutotonu o le a le fesoasoani ai lea i le taugata o le penisini ma le suauu i Niu Sila, ae e le o popole foi e uiga i se faafitauli o se sapalai. Sa faaalia ai e le fitafita a Isaraelu sa fana e Iran i ana pomu faatonutonu alualumamao, ballistic missiles, i Isaraelu i matu, mo se taimi muamua talu mai ona taofia le taua ia Aperila. Ma taua ai e oo mai i le taimi nei sa latou faasalaveia uma ia pomu sa fanaina atu e Iran. Faaalia le vaega o le fitafita Isalemi a Iran, le Islamic Revolutionary Guard Corps, o nei osofaiga e mulimuli mai i osofaiga a Israel o Beirut, ma o le amataga lea o le vaiaso atoa o le faaauau o osofaiga e faia. Sa logo e Luxon i le polokalame Morning Report a le Leitio Niu Sila e le o vave ona i ai sona popolega uiga i le supply i le suauu ma le penisini o i ai nei. Taaloga. Sa logo le kapiteni muamua o le aulakapia le Moana Pasefika Ali Savea i le aufai lipoti o le lakapia Iapani e na te talosia o le a i ai lava le au i le tausaga fou. Ua taai nei fala o faatinoga a lea kalapu ina ua tuuina i le vaavaaiga a le kamupani e faataapeina meatotino a le au ona ua le mafai ona toe faaauauina. Sa faailoa ai e le kamupani sa oina, e onaina le au le Pasefika Medical Association e le o toe i ai se vaegatupe faatamoe ai. O Savea sa fesoasoani i le kalapu a le Kobe Steelers e manumalo ai le taamanasaga kalapu a Iapani i le suaiga siampini i le faaiuga o le vaiaso ina ua faiaina ai le Kupa o Spears 2023. Sa faaalia ai o le Moana Pasefika o lo o i ai lava i lona manatu a o faaauau pea se le mautonu i le lumanai o le au i le taamanasaga Super Rugby Pasefika. Sa logo e Savea i le vaega o tala a le rugbyjp.com o lo o tumau lava lona faatuatuaga, ae afai e tasi se pasene o i ai mo le faasaoina o le Moana Pasefika, o le mea lena e manaomia. O lo o ia talosia ma tatalo o le a i ai lava le Moana Pasefika i le tausaga fou. O Savea sa faia sona sao mataina tele i le taitaia o le Moana Pasefika i le taamanasaga o le 2025, lea sa faatoilaloina ai au malolosi a Niu Sila nei, le Blues, Crusaders, Highlanders ma le Hurricanes. O Savea, o le a toe taliu mai nei Niu Sila ma lona faiaoga i le kalapu a le Kobe Steelers, Dave Rennie, lea ua avea nei ma faiaoga o le All Blacks. E tele ia na manatu ua agia o Savea, o le a filifilia e avea ma kapiteni autū o le All Blacks pe a faailoa le au a Rennie i le vaiaso a sau. Ua autilotilo nei ia le au lakapi taitoafitu a alii a le All Blacks Sevens a Niu Sila mo se latou faiaoga fou ina ua sitepu ese ia Tomasi Cama i le maea ai o le faatosina mo le taamanasaga lalolagi o le lakapi taitoafitu i le faaiuga o le vaiaso. O Cama sa avea ma vaega o faiaoga mo le 6 tausaga ua tuanai i le maea ai o le 10 o tausaga sa taalo ai mo le au i le va o le 2005 ma le 2015 ma ua talitonu ua sao le taimi e faasee ese ai. O le faaiuga Cama ua faia i le taimi sa faatoilalo ai lana au e Farani 14 i le 5 i le suaga siampini i le aso ananafi i le vae o le taamanasaga i Bordeaux i Farani. Ia ma le faiaoga lagolago o le aulakapi o le Springboks Afrika e Saute le sui muamua o le All Blacks Tony Brown. O le a toe taliu mai nei Niu Sila e avea ai ma faiaoga lagolago o le All Blacks i le 2028 ma le 2029. O lea faaiuga e ui lava e leai se isi i le taimi nei e avea ma faiaoga faauluulu o i ai se feagaiga ma le lakapi a Niu Sila i tua atu lea o le taamilosaga o le Ipu o le Lalolagi o le tausaga fou i le 2027 lea e fai ai Ausetalia. Tala na o nei aso, i ai pea le agamalu ia te oe, ma ia manuia lou aso. Hei, hei! Reggae music, straight from Bezenga Records. Nato Brothers, let's go. Taofi, lau pele taofi, e sa'o oe ua ou le faamaoni. Ai ona o le lalolagi, ma ona tuʻina nau na sese ai loʻu nei mafaufau. Taofi, lau pele taofi, seʻi oe ua ou le faamaoni. Talofa lava o a'u Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aogā, auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 Amo. Ia, i le agaga faaaloalo tele lava ma le fiafia i luma o le Atua, ia e faafeiloai atu ai foi i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, o le alofa o le Atua ma lona suafa manumalo ou te faafeiloai atu ai. Faafeiloai le paia maualuga o le tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, afea foi le aufaigaluega a le Atua o lo o faafalelemalu so o se fatafaitaulaga i Ekalesia Kerisiano uma lava i lea tovine ma lea tovine. Faamalo le tautua i le Atua ma lana galuega paia. Le mafai foi ona faagaloina le faafetai ma le faafeiloai i le aufaigaluega malōlō manumalo, e na tautua i tausaga e tele. Ia o lo o faapena ona vaaia pea lo outou lagolago ma faapena ona galulue faatasi auā lava le galuega a le Atua. Faamalo lava Ekalesia Kerisiano uma lava, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Faafeiloai faapitoa i o tatou tuaa sinasina mai lava matua matutua i totonu o Niu Sila nei po o fea lava le tafa o le kelope, le atunuu pele Samoa pei ona i ai nei taimi ua fai ona tatou auai i tatou faasalalauga i le tatou alaleo ma tulaga faaneionapo. Faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava i le paia ma le mamalu o tatou aiga uma lava, mai e matutua seia oo lava i se o aupito itiiti. Faamalo le soifua manuia. E le mafai ona faagaloina i se faamatalaga a a'u nei le lagona fiafia ma le faafetai auā o fea lava le atunuu o lo o e alaala ma papaaao ai. O lo o faapena lava ona e tauaveina le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Faapena ona faafeiloai atu ai ma le faaaloalo o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e alaala ma papaaao ai. Ia, ou te faafeiloai atu. O le tatalo lava ma le faafetai o lo o i ai le filemu ma le alofa o le Atua, o ia foi i ai taimi o luitau ma faafitauli. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lenei foi aso fou. Totonu o le tatou atunuu nei o Niu Sila. Faafetai, e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava pei lava ona masani ai i e na tuua lo tatou atunuu pele o Samoa, afifio mai Niu Sila nei, ia pei lava e le faagaloina o le toe tepa i le aiga, o le atinae o tatou aiga ina ia manuia. Na e afio mai ma ou sau e saili manuia, auā le manuia o tatou aiga. Faafetai, faaeaina, o totonu o lau pisinisi lena ua e faapena ona e puleaina, o le fale kamuta, fale inisinia, fale aiga, fale tusi, o fale o laei, fale ofu, o a uma lava pei ona i ai. Faafetai ai le alofa o le Atua. E oo lava foi i ai nisi o ofisa o loia, o e ua faapena ona i ai foi nisi o tatou tagatanuu na amataina aoga amata. Tasi lea vaega taua. O le alofa lea o le Atua, ua faapena ona manuia ai o tatou aiga. Toe tepa i le aiga, o le alofa o le Atua i lou aiga. Atinae ma manuia le pisinisi, faamanuiaga, tauleleia uma ai lava i tatou. Pe lava ona ou avatu i taeao uma faapenei, e lē mafai, lē mafai ona galo ia te au, ona momoli tele atu le faafetai ma le faamalo, ona o galuega lelei uma lava o lo o outou faataunuuina ae tauleleia uma ai tatou tagatanuu Samoa. Ia e le aluloa, pei lava ona ou avatu, e leai lava se galuega e faatauvaa, e oo lava i le moavao, o e uma o lo o faia ia galuega, o pisinisi uma lava, faafetai, faamalo, le a lava le galuega o le pisinisi, o le alofa lea o le Atua. Nei taimi, o lo o ufitia nisi o aiga i le malaga a le maliu ma le oti, ae talitonu tatou te loto tele ma faatuatua, tatou te tu i le upu a le Atua fai mai o le faitotoa, o le oti o le faitotoa lea i le ola e faavavau, ma e amuia foi o e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. O le alofa lea o le Atua lea te auauna, ma e talitonu i ai lou aiga, faapenaina foi ma lou faatauvaa ma lou foi aiga. Viia ai le Atua. E le galo ai la i lenei taeao faafeiloai atu o fea lava e mafuta mai le lalolagi. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Nei taimi pe lava o tulaga masani, ia e amataina lava i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, aua e faamuamua lava le Alii i mea uma lava, fai mai e faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani e mai le Alii lea. A le upu ua ou filifiliina i lenei taeao mo i tatou, maua lea i le lautusi o Salamo 115, ma nisi o upu foi ma le Afioga a le Atua ma le lautusi o Salamo 116, ua ou otooto mai ai ni upu mo i tatou i lenei taeao. Fai mai le amataina o le faitauina. Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou. A ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Mai le lautusi o Salamo e 116 e faapea, Se a se mea ou te taui atu ai i le Alii, ona o lona agalelei mai uma lava ia te au. Ou te avae le ipu o le olataga, ma ou valaau atu i le suafa o le Alii. Ou te avatua i le Alii i luma o lona nuu uma lava, o mea na ou tautō ai. Ou te fai le taulaga o le viiga ia te oe, ou te valaau atu foi i lona suafa paia. O te tau ma tonu lea, aua lava ne i ia te i matou ma i tatou, a ia faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua. Auā, e lē lava mea e mafai ona tatou taui atu ai, po o a galuega lelei, po o a mea o lo o tatou faia i le aso ma le aso mo le Alii, e le mafai ona lanu le agalelei o lo tatou Tama i le lagi mo oe ma au, o tatou aiga, aiga potopoto o lou lava fale i le va o le tama ma le tinā, outou alo ma tatou fanau, ia ma lo tatou atunuu o lo o e alaala ma papaaao ai nei. Faafetai tele lava i le alofa o le Atua. Faamalo, ia atonu o lena foi, e le o se mea fou lava. I taeao uma faapenei le faafetai tele atu lava i totonu o tatou aiga, pei lava ona silafia. A nei taeao, a o le i faia sau tala e muamua ona faapea atu, viia lava le Atua, atonu e le o po se lilo i le silafia foi, o faapena foi lena vaiaso ua tuanai atu le afiafi o le Aso Tofi o le faamanuiaga a le Atua, faapena foi na amanaia ai ia le tatou polokalame lenei, ma au nei le tinā, se tasi o auaunaga foi i le faamanuiaga pei ona i ai se faailoga ua tuuina mai e lenei atunuu. E le o lea, ae ona ou te lagona e tatau o lo o outou silafia e nisi, lea e momoli tele atu ai le faafetai mai le taele o lou loto, faafetai tele lava, momoli le faafetai tele lava le susuga i le faafeagaiga ia Lui Ponifasio ma le faletua ia Ane, aemaise o le mamalu o le aufaigaluega o lo o galulue faatasi ma au nei le tinā i le auauna i le totonu o le tatou atunuu, auala i le tautuaina o lo tatou atunuu i lenei alaleo e viia ai foi le viiga i le Atua pe o upu a le Afioga Paia a le Atua. Aua ne i te i matou, aua ne i te i matou le Alii e, a ia foi le viiga i le Atua. Pau lea e le mafai ona faagaloina lava i se tala ia te au le alofa o le Atua ma lona agalelei, o lea e faafoi ai le viiga ona o nei tausaga e tele, e ona auauna ai le paia ma le mamalu i totonu o le tatou atunuu e auauna ai lenei alaleo le Radio Samoa, e faafetai ai ona o nei meaalofa a le Atua e faaaogaina ai le soifua ma le ola o e o galulue i totonu o lenei alaleo, ae manatua ai o galuega taua mai e o nisi ua faailagi le folauga e manatua ai ma le faafetai tele lava susuga i le faafeagaiga ia Ene Sagala, ia aemaise le faletua ia Lilia ona o le amataina o lenei alaleo pe ona tautua ai. Faafetai tele, ia aemaise foi le susuga ia Lui ma Ane Ponifasio, a i latou uma le mafai ona faagaloina mai le amataga toatele le aufaigaluega a le Atua sa galulue faatasi ma le paia ma le mamalu o le atunuu ma outou uma lava tatou na galulue. Faafetai i le aufaigaluega pei ona i ai le susuga ia Tavaimeni, susuga ia Mataio, i latou uma ma le paia ma le mamalu o le aufaigaluega uma i totonu o le alaleo o le Radio Samoa, o i tatou uma lava lea o lau tautua ma sou foi auaunaga faatauvaa au nei lo outou tinā. O le alofa lea o le Atua, ia foi ai le viiga i le Atua, a ia silisili ese lava le alo, auā e silisili ese lava lona alofa ia te i tatou ua manuia ai a tatou faatinoga e tautua ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Nei taeao viia le Alii, faafoi lava le viiga i le Atua. Ia faaaogaina pea lo outou soifua ma lo tatou ola. Faafeiloai ma le faaaloalo tele lava matua. Pei lava ona masani ai taeao uma faapenei i totonu o le tatou polokalame. E le mafai ona alu loa, tamā tinā, e ese lou lelei. Faafetai le onosai. E tou talitonu mai pei lava ona avatu pe faatalasua foi e tatou tala. Ia ae ou te lagona e matua moni ma faamaoni. Faafetai tele lava i lou ualapo foi i lenei taeao. Faafetai foi matua o matua, o uncles foi ma aunties, aua o tatou lea. E fesoasoani le isi aiga i le isi aiga, e fesoasoani i whanau. E le toe tau faailoa lea vaega. Lea tou te silafia i totonu o tatou aiga, ia, e fesootai. Se oso mai i avatu si au whanau. Faafetai tele lava. O le alofa lea o le Atua, pei ona i ai foi, ua mavae atu le vaiaso o le tatou vaiaso Gagana Samoa, a o i faamanatu ai foi le tele o tāua o tatou tu ma aga faa-Samoa, o le alofa e le faatuaoia. E le faapito, pei tatou papalagi ia, ae le faapea e faasinosinolima. O le uiga o le tala, o tatou ia, e le gata i le sootino, ae afai o le ekalesia, a i ai se aiga e latalata ane e masani ma lau whanau ma oe lena, e mafai foi ona e fai ai isi taimi o mai e avatu si au whanau se i ave i le aoga. A ia faafetai ai, o nā mea uma lava e faafetaia le alofa o le Atua, ona o faamanuiaga nā e auala mai i o tatou aiga. Ae le mafai lava ona alu loa mo tatou i Niu Sila nei, faafetai i lou alapo i le taeao. Atonu e faapena foi tatou atunuu e mamao, e eseese lava taimi e amataina ai, ae ona o Niu Sila nei i lenei taeao, ia o lea taeao matou o lea o le a afa le 10, ae pei o nei le taeao, ia o lea na alafai ai foi e ave tamaiti i le aoga amata o le tulaga lua, ia o le kolisi, ia faafetai. Momoli atu le faafetai tele lava i lo outou onosai ma le faapalepale matua, pei lava ona ou faamanatu ai ma lou faaaloalo tele lava, e le mafai ona tuuina. Se o le ala lea ta te taumafai ai ma ta faafetai ai i le Atua i le malosi e aumai e faaaogaina ai foi lo ta ita ola vaivai e fafagu pea o valaauina mai le Atua o lea e faaaogaina ai le leo e taulogologo ai pea ma faamanatu, aua lava ne i galo. Ia, e fai le lotu, a le mafai foi pei o tulaga masani, usu le pese i le taavale. Faafetai Iesu i lou alofa mo au, tausi mai i lenei aso i le faleaoga. Ia, manatua foi, faafetai tele lava matua, manatua aua aua lava ne i galo ona fai lau faamanatu i tamaiti ia faaaloalo, ia maua le faaaloalo i faiaoga, ma ia aua le faatuaoia le alofa aoao, aua le ita fua i le isi tamaitiiti na i le faleaoga, ae alofa i le isi tamaitiiti. Pei lava ona ou avatu, o matua lava, ia, aua e te ita, atonu pe fai soo atu lau tala nei, a o oe lava o le faiaoga muamua. E mulimuli alu atu i le, fale, i le aoga faifeau, alu atu i o i le aoga lea e alu i ai, ae o tatou lava matua ma matua matua, o faiaoga muamua na i totonu o tatou aiga. Ou te fafagu ai pea i vaiaso Sa taitasi i nei lava tala. Faamolemole lava aua e te ita, ae talia mai se fautuaga a au nei le tinā ma le faaaloalo. O le ala lea e fai le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. O le manuia i le aiga, i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Faamanatu i itu uma lava, vaai foi pei ona avatu faamafanafana tamaiti ina ia maloloina. O lau foi tala i lenei taeao, afai o i ai ni tamaiti foi ia, faamolemole o lo o mama'i, faamolemole, o nisi e faapea o le a ave pea i o i le aoga, ae ona o la e naunau pea e alu i le faleaoga, oi le galuega, ae ma le faaaloalo tele, aua le avea tamaiti i le aoga. E tatau lava ona ave tamaiti e vaai le fomai, onosai e ave tamaiti i le fomai. Ia onosai foi afai e tatau ona ave lou aso malolo, ia e tatau lava faafetai i lou manatu e faamuamua lau fanau. Manatua foi, ia a vave tineia pe faa avatu i le fomai, ua vave foi ona togafitia, ia ona le afaina lea o le fanau. I lo le tuu umi, ia ona umi e. Atonu o lena e tou te silafia, ae ma le faaaloalo e toe faamanatu lava ma le loto maualalo ia te oe nei vaega. O nisi o taimi, ia, pei e manatu foi le leai. Atonu e te i au sui pe avatu i o ai foi se, aua o le mea moni lava, e tausi foi ma vaaia lelei i faleaoga, e faiaoga pe a oo atu i ai, e vaavaai foi latou mo le soifua manuia ma le saogalemu o outou alo ma tatou fanau, ia po o fanau a fanau, o grandchildren ia. Faafetai ai i le alofa o le Atua. Malo lava matua. O lea ua mavae atu, e le toe tau faailo, o lea ua mavae le vaiaso ua tuanai atu. Ese le manaia. Oka se vaiaso ina a tele le alofa o le Alii. Atonu e le toe tau faamatalatalaina o le alofa o le Atua i le vaiaso o le Gagana Samoa i Niu Sila nei ma le faailogaina o le tatou tutoatasi 64 tausaga. Tailo i lou aiga, ae si ou foi fale, e ese le manaia. E ese le manaia o le fiafia, vaavaai atu foi i tulaga faaneionapo i fuafuaga uma i o tatou Malo i Samoa ma fuafuaga, e le gata foi nei, o totonu foi i si tatou atunuu nei o Niu Sila. Momoli le faamalo i e o mataala totonu o le atunuu nei, tupu ma ee foi faatinoga uma o tulaga, tatou foi pitolaau i totonu o Aotearoa nei. Ese le manaia o fuafuaga faataatia na faataunuuina i le alofa o le Atua, aua le faailogaina o le tutoatasi o le tatou atunuu. Mea uma lava na faia, ese le manaia. Ia pei lava o mea uma, e i ai lava nai luitau, ia ae lelei le Alii, a e mafai ona foia ni luitau po o a foi ni mea e tulai mai, ae alofa lava le Alii e manuia lava fuafuaga uma i lona agalelei ua manuia ai. Ae ese le manaia, manatua, aua ne i galo ua uma le vaiaso o Gagana Samoa, ia na galo atu ai lea ma le auga ma le autū e ese le manaia, a e afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. Manatua pea, tauave pea, faiaoga o le mauga i totonu o le faleaoga ma le puleaoga ma i latou uma lava, ia o tatou matua i totonu o aiga, le aiga potopoto ma le sasaa mai le matai, totonu o Ekalesia, aufaigaluega paia a le Atua, faapena ona aumai ai le fesoasoani ma le alofa o le Atua, ia aemaise lava e matua moni ma faamaoni, tatou te tutū lava aua o tatou aiga, aiga e faavaeina e le Atua fai mai e faasaga ae oo mata i mauga. e oo mai ai lo tatou fesoasoani mai ai e Ieova. Ia, o le tatalo a Toetepa le Aiga, aua ne i galo, aua ne i uma loa ia le vaiaso o le Gagana Samoa ma lena foi ona galo lea. A o le tatalo ua tuu i outou finagalo ma lou foi loto, tauaveina ai pea e faamanatu, faamanatu, tuitui, tuitui, fesoasoani, faailoa atu pea ma le loto maualalo ina ia aoga nei mea uma lava mo lou aiga ia ma lou foi aiga i le alofa o le Atua e fesoasoani mai ai. Ia o le a tuu atu lau susuga Tiatia o ta faasalalauga faapisinisi, ia foi mai foi toe faaauau se tala ma le faaaloalo. Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sale ends Sunday, April 26. Terms and conditions apply. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Tanoa, tanoa, tanoa! Maoaʻe le faapitoa o le faleofu o le Tanoa. Laei o le fanau, e taʻi $20. Ofu tino a alii ma tamā, ua taʻi $20. 50% e toese mai le tau o laei a tinā ma tamaitai. Air! Susū mai loa i le 159 Onehunga Mall Onehunga, pe faafesootai mai i le 217 3446. Tanoa, tanoa, tanoa! O le faaopoopoga lava lenei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Manatua le ua mavae atu lea vaiaso taua o tulaga uma lava. E tonu foi ma le faaaloalo Tiatia, a mafai ona talaina tatou laina, pe mafai foi ona valaau mai nisi, le a se taua o le auga o le gagana Samoa i lona aiga, a o le a foi sou finagalo e pei ona silafia, tatou fiafia ai i le faailogaina o le 64 tausaga. A o le a foi sou finagalo i totonu lava o lou aiga i lenei vaitau o le soifuaga, pe na i ai se fesoasoani a le polokalame lea na i ai o le afua mai mauga, manuia le nuu i totonu o lou aiga. A lenei taeao, pei ona oo atu o le faaopoopoga le toe tepa i le aiga i lenei vaiaso sa, ua ou manatu, sa ou tele taimi ou te vaai ai i tulaga foi ia i televise ma faamanatu mai o tulaga laga faaneionapo ma mea o lo o tupu ai. O le vaiaso na tuanai atu nei, na ou vaai ai i se tala o le manatu ina ia tatou mataala matua, mataala. O le tele ia o luitau matua faafetai i la outou galuega o lo o faia i le tausiga o le fanau. Ae ou te iloa o lo o toatele o lo o i ai foi aiga o tatou tagatanuu o lo o faapena na afaina i le tele o faafitauli ua tutupu mai ona o tekonolosi o lenei vaitau. Tele le matagofie ma le lelei. Sa ou matamata o se tasi o tama talavou, o le tama la lea ua 17 tausaga, e le o se tagatanuu Samoa ua ou vaai atu i ai atonu o se papalagi e le i faailoa mai ia foliga, sa faapogisaina foliga o le tama lea. Ae o le mea ua aumai i luga o le televise, o le aiaina, po o le afaina, o le afaina o lagona o tamaiti ma latou faatinoga ua taumafai e fai, ona o vaaiga ma faataitaiga ma mea o lo o tosina ai o latou mata. Mea lea o le fautuaga e avatu ma le faaaloalo vaavaai, ia tatou mataala matua. E le fou lau faafofoga ma le faaaloalo. Faamanatu lava ia toe tepa i le aiga na ana fafagu atu atu i ou autafa. A o lo o ia te oe, o lo o ia te oe le silafia ma le iloa. Ae nisi o taimi, pe le o manatu mamafa i ai, pe faataligatuli foi ai. O nisi o taimi ua e faapea ane ma lou faaaloalo tele lava, ua matutua tamaiti, po ua e fiu foi. Ua manatu uma ia e oo, a ua faigata lava tamaiti ia pe ua e manao foi e faamalie le loto o le tamaitiiti o si au tama, si au afafine o si au tama, o le tama po o le teine. Ae o le lagona ia te au ma le faaaloalo, aua aua ne i o tatou faavaivai. Mataala, o le ata lea na ou vaai ai, o le pei o se fafagu mai totonu o le televise, o le tama lea 17 tausaga, ua matamata i tulaga faatosina o lo o aumai foi i totonu o tulaga pei ona faasalalau mai ai ia mea o lo o mafai e tagata ona vaavaai i ai. O foliga, ua o le tala, o le tamaitiiti lea, ua tosina lona loto i faasalalauga atonu ua manao ina ia faaaulelei ona foliga, tulou lava, i ona mata, lona gulu o lo o i ai faaali mai o saofai. A o le tala lea e aumai e le tagata lea i totonu, faaali mai le tama ma ona foliga, ma fai mai e mafai ona e aulelei faapea, pe o se faamatalaga lea, e mafai ona manaia ou foliga i ou mata, o alafau, tulou, o lou auvae, o foliga lava i luga i lou ulu, pei ona silafia tatou uma lava, leai se isi e le teuteu i ona foliga, i ona fofoga. O le tamaitiiti la lea, lea na faaali mai, fai mai, o lea e vaavaai i le promotion lea po o le tagata lea e faatosina mai, fai mai a fai le mea lea ma le mea lea, faaaoga le mea lea, tusa o lana foi mea o lo o faaali mai ina ia tosina ai tamaiti, ona aulelei ai lea o foliga ma manaia le shape o foliga o lou auvae ma mea faapena. O le fautuaga, ona ia mataala tatou i ai, ua afaina ai. O le mea na sili na, na, pei na faamamafaina, ona o se tasi o mea na aumai, ua faataitai mai, o le samala, tulou lava e le o se talafatu, a ua faaali mai, o le samala, ua fai mai le faataitaiga a le tagata lea e promote mai le mea lea na sui, e tātā lalo o le auvae, tātā fea ea, ina ia a ia faapea e tulaga lelei ai le auvae o le tagata. Ua ou avatu nei i mea, aua o le faataitaiga lea ma le faatosina, o le faatosina lea a le tagata lea na fai mai luga o masini nei, o tosina i ai le tama, le tama lea 17 tausaga. Ia atonu e le o toe po se lilo, o le taimi lea o foliga o tama ma teine, o lea ua i ai le tulaga lea o sui le olaga, ua le tamaitiiti laitiiti, lea ua amata, ua tama ma teine, ua sui le faalogona i le tino, tulou lava, ua sui foi mafaufauga i o latou mafaufau. O le ala lea e tatau ona mataala ai, o le tama la lea, ia lea ua manao ina ia fesoasoani mai le mea lea i ona foliga, i ona mata mea uma. A o le samala foi la lea na tau mai, pe ua ou avatu lenei tala ina ia mataala i ai. O mea uma lava nei, o lea ua loo sau nei tulaga faaneionapo, ae mataala i tatou te le iloa po o a nisi mea. Ae pei ua ou manatu lava i le taimi na ou vaai e aumai le tatou polokalame i lenei taeao. Faamanatu atu ia te oe, talanoa, talanoa matua ma lou faaaloalo, e le faatonuina le polokalame pei lava ona masani ai. Ae e te iloa lava e oe le auala e te tautala ai, ina ia mafai ona malamalama ma taliaina e si ou atalii, e taliaina e si au tama lau fautuaga. Aua ne i taaina o latou loto i mea ia e faaali mai i ma faapena ona faatosina o mea latou te tuu i o latou mata. Manatua foi e nisi tamaiti na vaai, o le tala moni lava lea ou te fai atu. Ua vaavaai foi i le mea lea, ona nofo lea ma aumai mea ia ua tuu i ona mata. O le mea moni, na papala mata o le teine lea. O le mea moni lava, lau tala moni lava lea. Sa toe taumafai e ave i le fomai, faapena ona aumai ni vai ina ia taumafai e toe faaleleia ai lona tino, skin, facial skin. Ua ou avatu ia mataala tatou matua o le whanau, sui o latou lagona, sui o latou manatu, ae o tatou talanoa i ai ma mataala i ai i tatou vaavaai. O a mea e talanoa, afai e le te vaai na lelei, ae o se faamanatu, Pei ona ou avatu e le o se talafatu po o ua galo ia te au po o le a le aso o le vaiaso ua tuanai atu nei, ae faaali mai ma le samala. O le mea ua ou fai, o le samala foi fai mai, ua faatinitini mai, a tātā faapea, tātā faapea lou auvae, tātā. Ua ou tei, mo au lava ia sa ou faapea, talofa e, ua tosina ona o le manao o tamaiti. E tatou talanoa i ai, e manao uma lava ina ia aulelei ma lelei foliga. A i ai auala, ia e faapena ona e talanoa ai lava oe ia aua o tamaiti, lea foi e tosina o latou lagona ona o nisi o uo o lo o latou mafuta, faapena foi o lo nei ua e vaai i le tele o nei atunuu. Tamaiti ia e leai se afaina aua e pule lava le matua ia i lona alo, lana fanau. Pei o tatou i la aso, ia pei seiloga o le a le matua ona toe faatoa faaaoga lea o ni, tulou lava, o mea i o latou foliga, pei o tulaga i tamaitai, o lipstick, o a uma mea, o mascara, o a mea. Ia o tatou i Samoa e leai ni na mea, pei na o le lipstick lava sa ta iloa i na aso. Ae, ae o i inei i Niu Sila, ia, a o taimi nei, ua tele mea ua aumai, o vailaau, ma mea o tuuina i totonu. Ae o le lagona ia te au, ona ua ou vaai i lea vaega ua faapea e tatau lava ona ou faailoa atu, o lena e i ai tulaga faapena o lo o vaavaai i ai tamaiti pei ona ou avatu foi le teine lea na tago faaaoga foi isi kulimi i le mata, na papala. O le mea moni lava, na afaina ma e sa toe taumafai e ave i le fomai ina ia aumai ai vai e faaleleia ai ma toe fesoasoani i ona foliga. O lea matua ia mataala i tatou, o a ads ma mea na e aumai i luga o le televise pei ona avatu le tama lea 17 tausaga, aemaise lava le age group lea, lea e tau o teenagers ua amata ua sui mai i le taimi lea 13 agai i luga, ua sui foi o latou lagona ma o latou manatunatuga, ae mataala tatou e tatou te talanoa i ai matua i tu eseese uma lava, ae pei ona na ou avatu ne i afaina. Afai lava o na e te silafia e oe o lo o faaaogaina e lau fanau ia make up ma mea faapena o saogalemu, ia, pule lava oe ia. Ae mai le agaga ua ou avatu ona e faamaoni ma moni tala lea ua ou avatu. Pei foi ona ou vaai atonu ua silasila foi nisi i le televise tulaga lea, a ia mataala i ai ina ia vaavaai po o a mea matamata i ai tamaiti, faatosina i ai o latou lagona ina ia sui o latou foliga. Ae o tatou lava lea matua e tatau ona tatou talanoa i ai ma le alofa, ma le alofa. E oo foi i tatou grandparents, e nisi o taimi foi i lou iloa, e talia mai foi e fanau a fanau ia le talanoa atu o matua o matua. Mea moni lea, nisi o taimi o isi tamaiti e usita'i i grandparents a, e malie foi. Ae pei o le mea lea ta te iloa, e usita'i lava ia tamaiti i matua o matua, e le faapea tulou lava, ae pei e faapena, e mafanafana le latou mafutaga, matua o matua, o lea matua mataala i nei mea uma, pule lava oe ia ma si au fanau, ae o le saogalemu, mataala le mea lea ua ou avatu ina ia vaavaai tamaiti, ia e le gata ai i mea e fai i mata, a o isi tulaga, tulaga pei ona i ai tulaga faaneionapo o mea e fai e tamaiti ma tulaga faapena. O lea tou te silafia, e i ai tulaga mataga, tulaga mataga o lo o faatinoina e nisi o tagata e ia la i luga o nei tulaga faaneionapo. Ou te manatua ma lou faaaloalo tele lava i tausaga e tele, pei ona ta amataina foi lenei polokalame, sa ou talanoa atu ai i uiga mataga faatinoga foi ia faaleulugalii po o mea ua faatinoina e tagata e mataga. E, o lau tatalo, o le lagona ma le faaaloalo tele ou te tufa atu ona o mea e tatau ona talanoa i ai. Talanoa i tamaiti i tulaga ia. Faailoa i tamaiti tulaga lea ina ia alofia. Ua oo foi tulaga faatekonolosi o nei ona po ua i ai foi tulaga faapena. Faaalia mai totonu o nei vaega. Vaavaai lava mo mea ia faaaoga e tamaiti o masini ma lou faaaloalo lava. Vaai masini a tamaiti ia tatou mataala i nei vaega uma lava, aua o tatou lava ia malupuipuia le ola o fanau ma mea uma faapena, ina ia latou iloa o tulaga faapena. Nisi o vaega ia silasila totoa ma vaavaai mamao i ai. Vaavaai tamaiti i nisi foi pe valaau po o nisi o tulaga fesootai ai, tulaga faapea, po o fea se mea e fetaui ai ma tulaga faapena, ia e mataala, talanoa i lau fanau. Talanoa i lau fanau ma faamanatu. Aua ne i seetia gofie, aua foi ne i alu i se taitaiga a nisi o uo. Talanoa i ai afai e iloa. O le mea lena e malie foi. O lea ou te manatua foi le faamatalaga a se tasi tina, taimi o fai foi le galuega foi lea o le faufautua, counselling, a, ia, o le mea na oo i ai, ua sasa e se tina lea si ona alo, ona o le tulaga o i ai, ia na alu i le aoga, ae te i ua sau, ua vaai atu ua i ai vali tigilima i lima. A lea na alu i le aoga e leai ni vali tigilima i le lima, i lima. Ae, ae laitiiti lava. Ae iloa, o lea, e, le upu foi lea a tatou, o lea na latou alu i le aoga, ae latou le alu i le aoga. E alu o ma isi tamaiti e teineitiiti le latou fale, e le o i ai matua. Ae faapena o la e tuu atu i nisi o te mataala, ae foi mai ia ua o atu fai ai le valivaliga tigilima i i. Ua iloa e le tinā lea ona ua sau ua vali tigilima. Na ita ai lea o le tinā lea ma ua faaoo ua sasa ai, ma sa faapena pea foi taimi ia o le mamafa ia o faasalaga, aemaise a tatou foi i lena taimi ua tuanai atu le taimi lea o le sasa o tamaiti. Ae ona o le vaai mamao a lenei foi tinā malupuipuia lana tama. Faapena pea o le manatu lea i lenei taeao, vaavaai e le fou. Talitonu e le fou lau faafofoga. E le o se taimi muamua foi lenei, ae ua ou avatu ona o le vaiaso lea na tuanai atu nei. O le mea lava na ofo ai iaʻu i lau vaai, o le samala. O le samala lea ua tātā ai, tulou lava le auvae. Ma tātā ai i fai mai, o le faatonuga lea ua fai mai, ia ou te le iloa. Ou te le iloa ia au faapea, e na o le mea tulou lava, tulou e afaina ai pona ivi o le auvae, a. A o le mea lea na faaali mai, o lau tala moni lava, faaali mai le televise, le mea lea ua tosina i ai le loto o le tamaitiiti lea, ma vaai i ai, a lea faataitai ina ia sui ona foliga. O le tatalo, ia mataala tatou e tele nisi mea o lo o outou silafia. Atonu e mafai ona valaau mai nisi, e mafai ona e valaau mai i le tatou telefoni, po o a lava foi o nisi e mea e mafai ona e fesoasoani mai ai i lea vaega. Ni mea ua tosina i ai loto o tamaiti ona o masini ma mea ia, a ia mataituina i tatou ina ia aloese mai ai le fanau. Aloese mai ai le fanau ma mea ia ne i afaina ai nisi ma latou masini. E le fou lau faafofoga, aveese le masini mai tamaiti pe a o le taimi e momoe ai. O le faamanatu lava lea a i tatou ia i o tatou aiga. O mea foi nisi o taimi tele tamaiti ua i ai masini ua tuuina ua maua e le gata i o tatou aiga, a o masini i faleaoga ua mafai ona maua e le aoga e mafai o i ina foi ua tele ai le avanoa ua mafai ona vaavaai i ai tamaiti, talanoa i ai, pei lava ona avatu, o tatou lava o matua o faiaoga muamua o le fanau. Fesili, o le a se fafagu taua a le auga o le vaiaso Gagana Samoa ia te oe ma lau fanau? O le a se aoga ia te oe ma lou aiga? O le faamanatu o le vaiaso Gagana Samoa. Atonu e eseese lagona, ae mo au, tele ia o se fafagu. Tele se fafagu i o tatou aiga, i a tatou ekalesia, i o tatou aiga potopoto, mea uma lava tatou te lagona e tatau le faatauaina, fagu mai ai pea i outou finagalo ma lou loto. E ui lava ina e afio ese mai ma ou sau, le toe tau faamatalaina mai lou atunuu ma lou atunuu pele, ae ese le manaia e faafetai ai ona o le faamanatuina. O le a se mea taua na e maua i lenei vaiaso o le Gagana Samoa mo lou aiga? E mafai ona e valaau mai, ae le gata i lea o le faapena foi le faailogaina o le tatou Tutoatasi. O le a se lagona ia te oe i le taimi na e silasila atu ai ma faatinoga, a o faailoga faafetai tele lava i le fale o tatou le mau, Vaimoso ma tulaga, na ou matamata i ai. O manatu ia te au lava ia e ese le tele o le taua o fai atu i lau fanau vaavaai, ese le manaia. Mo e le na mafai na matamata i ai. O le manaia ia e vaavaai ai e o lo o soifua ane i totonu o Niu Sila nei, grandchildren, vaavaai i le tau ma ou faamatala i o lenei fale sa ta vaai lava i ai i aso o ta laitiiti o ola ane i Samoa. Sa ta vaai i ai i lenei fale ma tala, ae pei ua faateleina i lenei taimi i lota fiafia ma ta vaavaai atu i le taua ma le toe faaleleia ma le faamatagofieina ma tulaga uma pei ona faatinoina, ona lagona ai lea o le faafetai i le Atua. Talanoa i lau fanau, tasi lea vaega taua o tala tuugutu. E manatua foi o tatou i Samoa, e leai ni masini na tau mai ai, atonu tatou uma lava lea na ola ane i Samoa. Na ou ola ane, e leai ni masini, po o a ni mea na taina ai ni tala ma record ai po o a mea uma. E leai. O tala tuugutu ia tatou fiafia, talanoa ma lou faaaloalo tele lava matua. Toe faatepa lava i lou aiga. O le a se meaalofa sili e te avea i lou atalii ma lou afafine? O lou talanoa i ai, faamatala i ai le taua, e, tulou ma lou faaaloalo, pe fiu lau faafofoga, ou te tuu atu pea, ma tuitui pea, ma tauanau pea. E tala ia, tulou lava ma lou faaaloalo, tala ia lou finagalo, talanoa i le fanau, talanoa i ai ma faamanatu pea o matagofie o le Atua na e ola ane ai Samoa. A mai o tala i tamaiti, e ese le manaia, fiafia tamaiti e faalogologo ma i tala e te tau atu i ai. E, e, e tonu nisi o taimi e faapea o lou fai atu, a o le mea moni, ananafi, e foi mai ai se tasi o au grandson mai Samoa. Foi mai faamatala, aemaise au tama, ua vaai atu manaia, tulou lava, ua pue mai le ata ma lona uso i luga o le tuugamau o o'u matua i Falealupo. Ioe, ae o tala ia sa faamatala i ai, Falealupo, ioe, le nuu na ou fanau ai. E manaia, a lea ua o lava lau fanau lea, ia lea ua foi mai anafi le isi. Ia, tulou lava, o atu i mea faaleaiga, o suafa matai, ae i Salaʻi ua ua o i Falealupo. Le uiga lau tala, o le history o oe lena, o le fatu e totō, o measina, o a mea uma. Talanoa i lau fanau, le tau i ai se tape recorder po o se a, e malepe uma mea na, ae o le fatu o le tamaitiiti, ma lona mafaufau na aumai e le Atua, e manatua. Na ou ola ae lava au i Samoa, e leai ni mea ia e pue ai ni tala faapea ma ni apart from le 2AP. Ia, a o le taimi i nā aso, tulou lava, o le aoao lava i le aoga faifeau, o tala e te talanoa ai ma aoao i lau fanau, e tuu i le loto o tamaiti ma fanau a fanau. Talanoa, mea lelei uma lava, faasino le tama ma le teine i le taimi nei faamolemole tama ma tinā. Fai i ai, fai i ai i lona manuia, nā i ou aao mo tatou lima. Toaga, manaia ia o, o, o tamaiti e silafia ae faalogo i matua, faalogo i tala, e fia iloa. Aemaise lava, tulou ma lou faaaloalo, e tāua mea uma. Aemaise i le tatou tu ma le agaifanua ma le ola i le Atua, mea uma lava. Ta'u i ai, afai na e su'e le suega a le faifeau ma e alu i le aoga a faifeau i aso ia. O mea ia e fiafia ai lo'u loto, ta'u i ai na tā le, le, le logo, savavali mai, i, mai le, e o i le falesa. O mea ia e te faamatala e teu i loto fa, ma, mea manaia, mea lelei ua ou avatu, ona o le tele o taimi e tumu mafaufau o tamaiti ma vaavaai i masini ia e faatumu ai o latou manatu i mea e lelei pe afai o mea aoga e aoga mo le aoaoina, lelei. Ae afai pei ona outou silafia i le taimi nei, tele o taimi ua vaavaai tamaiti i tulaga mea e mataga, e o ai o latou lagona i mea e afaina ai o latou olaga. A o le i ai le meaalofa, ioe, e te le alu e faatau mai se faleoloa i se tupe. Ma lou faaaloalo lava, e te le alu e faatau mai le meaalofa lea. O lenā e i lou loto, o lenā i ou fofoga, e mafai ona e talanoa ma ta'u atu le lelei o lou olaga na e ola ane ai Samoa, na e filiga le aoaoina, na e alu fesoasoani i ou matua. O tala uma lava e te faamatalaina i lau fanau, o le fatu lelei. Nisi foi la tamaiti le na ola ane i nei, la foi ua iloa e outou na, outou na ua tai 50 tausaga, e outou fanau. Faamatala foi i lau, lau, lau atalii po o lou, lau fanau, le usupo lou tamā i le taeao e le i ai se taavale e pue le pasi e alu ai e galue. O tala na, o tala faasolopito, o tala e lelei e teu le loto o le fanau. Ua ala ona ou avatu, ona o le tele o taimi e matamata tamaiti i masini nei ma tosina ai o latou loto. Ae mafai e se isi taimi e aveese mai ai i latou mai i, ae te talanoa, tuutaliga i ai manuia o le Atua e auala mai i totonu o lo tatou aiga. Le a le finagalo o le Atua ia te oe ma i tatou, ae la e le o i totonu o se masini le malepe po o le a. Na i totonu o le loto o le tamaitiiti ma lona mafaufau, le tala na e ta'u ma e faamatala ia i le alofa o le Atua, lou soifua ane, aemaise o lou oo mai i nei tauivi ia manuia ia ia i lona soifua aoaoina, auā le manuia. Pei ona avatu le amataga o tatou polokalame i taeao uma faapenei, e momoli atu lava le faafetai, auā o lena e te alapo i le taeao, e te alu e ave si ou atalii ma si ou afafine. A o le a le isi mea alofa e mafai ona e ave? Ma lou faaaloalo tele lava. A le ua tau atu, e leai se tau. Te le tau alu, na o lou talanoa ma e faailoa i ai lou alofa i le fanau. Ta'u i ai le tala o lou olaga. A i ai foi luitau, ta'u i ai, auā e mafai ona aoaoina ai. E te iloa lava ma e silafia e oe le faaupuina e momoli atu ai le tala i lou atalii ma lou afine i si au tama. E faalogologo tamaiti. E le o se tala ane lau tala lea, o le mea moni, o lou faafofoga lea, o la'u lea mea na fai. Ta'u la'u fanau mea na tutupu a o ou ola ane i Samoa. Ta'u i fanau a o fanau mea na tutupu. E faapena o mea e teu i o latou loto e mafai ona manuia ai. Aveese mai tamaiti ina ia latou iloa, aua ne i tosina tele o latou, e faigata ia. E le o toe faigofie, o le mea moni lea. O tamaiti ua vaavaai ai telefoni o masini i taimi uma. Ae faamolemole lava, tuitui pea, tuitui pea. Fai mai le tala a tuitui e tatala. Tuitui pea i le loto o le fanau. Talanoa pea, e faapena ona taliaina, pe le taliaina nei, atonu e toe faalogo i lea vaiaso. Aua e te fiu, ae ua avatu e le Atua ia te oe le silafia ma le iloa e te talanoa ai ma faailoa i lou atalii ma lou afine. Vaai masini ia pei ona ou avatu, lea e vaai i ai le tama lea, a le teine lea, i mea o lo o faasalauina mai ai, ma ua manao ai ina ia sui foliga, ae ua afaina ai, mataala i tatou matua, a ia faapena ona maua i tatou uma lava le onosai ma le faapalepale, ae momoli tele atu o na o ni fafagu lava ma le faaaloalo, tuu atu i ou autafa, a o lagona o lo o molimauina le alofa o le Atua e auala mai pe afai tatou te taumafai lava i tatou pei ona avatu, o tatou lava o matua o faiaoga muamua mo le fanau. Ma ia aoaoina pea tamaiti ma alo ma fanau ia matatau i le Atua, o le amataga lea o le poto. Faafetai tele atu lava i lenei taeao, faafetai lava i le tatou atunuu le faafofoga mai foi le taliaina o totonu i outou maota ma laoa. Faafetai tele lava i le agalelei o le Atua o lo o maua ai pea lo outou soifua manuia po o fea lava Samoa le atunuu pele o atunuu e mamao, ia aemaise foi le atunuu pele nei o Niu Sila nei o lo o e alaala ma papaaao ai auina atu ai le tatou polokalame. Ia faafetai i le Atua, tai o lo o vaai le tau matagofie lenei foi aso. Ia le alofa lea o le Atua e feliuliuai, le alofa o le Atua o le aso ma le aso, e pei ona ou avatu le amataga o le tatou polokalame o faamanuiaga, faapena ona faamanuiaina ai ma aloaia ai lenei foi vaiaso o tuanai atu. O oe lena, o tatou uma lava, momoli tele atu faafetai i le aufaigaluega Radio Samoa, tulou lava i outou paia mamalu, suafa o le atunuu, totonu o le tatou ofisa faasalalau mai lava i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ma i tatou uma lava, aua, aua ne i ia te i matou, a ia foi le viiga i le Atua, o le viiga o le Atua ona o lo o faaaogaina, faaaogaina lo tatou ola e auauna ai mo ia, auala i totonu o lenei alaleo. Faafetai tele lava i lau susuga Tiatia, aemaise le paia ma le mamalu, tatou aufaigaluega i ai le filemu o le Atua, galuega foi o lenei vaiaso. Sa manatua, mataala. Vaai tamaiti fai i ai, o lena e aulelei lava ou foliga na aumai e le Atua ia te oe. Ia, o le tala atu lea ma le faaaloalo tele lava i lenei taeao, ma ia manatua, o le Atua, o le Tama ia o aiga uma lava. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Radio Samoa. 105.3 Amo. In this update, waves are nearing 10 metres in some eastern coastal areas, and Met Service is warning the biggest are yet to come. An 8.5 metre wave has been recorded at Baring Head in Wellington, and a 9.9 metre swell has been seen at Steep Head in Canterbury. Met Service says waves are forecast to rise rapidly this morning and early afternoon, and places exposed to the southwest could face the most hazardous conditions. Wellington Mayor Andrew Little has declared a state of emergency and residents on the south coast are evacuating. He says it's time to brace. When we can predict something with the best ability that we've got and it puts lives at risk, then we have a duty to act appropriately, act cautiously. A view it's too early to judge the actions of a senior police officer running for Labour with uncertainty about when he informed his employer. Commissioner Richard Chambers says he only learned of Rakesh Naidu's candidacy on Sunday afternoon, while Labour says he told a supervisor of his intentions last Thursday. Political commentator Grant Duncan says it's unclear when it would have been reasonable. We don't know, for example, when he joined the Labor Party. We don't know when discussion about his candidacy began. And we don't know, when the vetting and induction process began. The Police Association says this doesn't change the fact that officers must remain politically neutral. The Energy Minister insists committing to LNG isn't a retreat from renewables. The government's pressing ahead with plans to build a liquefied natural gas import facility in Taranaki, but has decided against paying for it with a levy on power bills. It's also revealed plans to require power companies and large energy users to secure backup supply. Simeon Brown says we need reliable energy while we grow our use of renewables. LNG will not replace renewables. It is the transitional tool that lets the system become overwhelmingly renewable without outages, price spikes, and economic shocks. The Aluminium Extruders Association says we need tariffs to ensure that local manufacturers aren't undercut by overseas suppliers. And a foreign policy analyst says despite the large-scale attacks on Iran, its air force and navy still has capacity to inflict damage on the US. That's news. In sport, Malachi Rampling has been suspended for an initial 3 weeks for the high shot on Leicester Fahanganuku that saw him shown a 20-minute red card against the Crusaders. The Blues loose forward accepted he committed an act of foul play, with the judiciary cutting the 6-week start point down to 3. It'll be cut to 2 if he completes the World Rugby Tackle School program. Wellington Phoenix striker Ifeanyi Ize is to leave the A-League men's side. He's taking an opportunity up outside of the A-League and is the 8th player to depart since the end of their season. 2018 champions and 2022 runners-up France have tuned up for the Football World Cup with a 3-1 win over Northern Ireland in Lille. Michael Olise scored a hat-trick for the home side. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu o vaiaso taitasi 10 e tea ai le 4. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, 2 vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. O fea e te lua o i ai? Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha. Ua uma ona fai lau siaki? Leai, o le mā lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena mā, ua paʻū i lalo le tausaga i le 58, o oe lena, ma oe foi pa. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa ou tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai 2 tausaga mafai seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. muʻa aano talu le faʻatamala O le tasi faʻalavelave O tagata sagolegole A ua sui nei o sanoge loʻu nuʻu faʻapelepele Tumatilotilo ma saʻumali Na faʻavelaina le lau nei Ulouloa le suavai Ma toe foʻi faʻaseʻe i le sami Ae faʻafua seʻi ona vaaia o le ua mumutalali. Mai ua. vaa ai. Nei oe se rosa matala, rosa matala, e lau matamata. Nisi o tatou faafiafiaga o le faafofoga mai o le tatou atunuu lenei foi taeao. Ina ua see mai le taimi o le uati lea o 18 minuta o tea nei le itula 11 i luga o le tautua o le Radio Samoa. 15 i tolu Amoa ma lana polokalame lenei foi taimi o le aso. Tautua o le fiafia mai o lea ua tautuaina tatou atunuu. Lenei foi aso lua le aso 9 lenei. Nei masina lona ono o le tatou folauga. E momoli le agaga faafetai tele lava i le afioga i le faletua ia Eti Fuimaone McCarthy i lana tautua ma lana auaunaga, o lana faasoa, ia o lana auaunaga faaletinā e tautua ai le tatou atunuu i lea vaiaso ma lea vaiaso. A e faafofoga mai la i tatou polokalame faagasolo mo tatou i aso lua vaiaso taitasi, e ese le manaia o le faasoa a le tinā, e matimati, e tapena, e fesoasoani, e faamanuia ai ia te oe ma lou aiga. A tatou tilotilo foi la i le igoa o le tatou polokalame, Toe Tepa i le Aiga. Lona uiga, toe tilotilo i totonu o lou lotoifale, toe vaavaai i totonu o lou aiga. O a mai le manuia na i ai? O a mai ia le fanau? O a mai ia le tamā ma le tinā? Toe tepa i lou aiga. Faasoa manino la mo tatou lenei taeao, pei ona e faafofoga i ai le tautua foi ma le auaunaga a le afioga i le faletua, se isi faaopoopoga o le tatou polokalame, o a mai lou aiga? O manuia oe le tamā ma le tinā, o manuia oe le fanau. Avanoa e le aumaua e mafai ona e faafogafoga, mafai ona ou faalogologo, ia, i le taua o le toe aumaia o nai tatou polokalame ia, e manuia ai tatou. E fesoasoani foi mo tatou aiga i lea aso ma lea aso. Aua e i ai le talitonuga e manaomia e tatou ia ni fautuaga, manaomia e tatou se fesoasoani, e manaomia e tatou, e le faapea e alu alu lava ia ua lelei uma. E i ai lava taimi e alu alu lava te faalogo atu le aiga, ia ua i ai foi taimi e faaletonu ai. A o le manaia o le polokalame ma le faasoa, toe tepa i lou aiga, pei ona i ai sona faaopoopoga ma lona taua, a o le a le se fesoasoani mo tatou i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faamalo faafetai, faafetai foi i le tatou atunuu ia te oe o lo o mafuta mai i lenei taeao, totonu o lou maota ma lou laoa. Ia, i le tatalaina o le avanoa, totonu o lou fale faigaluega, e te mafuta mai ai i lenei polokalame i aso lua vaiaso taitasi. A o le faafetai foi lea e avatu i le afioga i le faletua po o le tinā i lana tautua leva tele. Leva tele. Nei polokalame i luga o le tatou auaunaga le Radio Samoa. Ia, ou te iloa o le tele lona sao mo le mamalu o le tatou atunuu. Alofagia le Atua le soifua tautua a lau Afioga i le Faletua Eti, maua lou malosi, aemaise i ai pea le faamalologa a le Atua ia te oe. Vaavaai atu pea maua o lo o maua lava lou malosi e tautua ai le tatou atunuu. Viia le Alii. Toe mo le faaopoopoga o lenei polokalame i le vaiaso fou i le taimi masani i luga o le tautua le Radio Samoa ma le polokalame le Fiafia Mai. Ina ua see mai le taimi o le uati lea ua 21 minute o tea nei le itula 11. Ia o a mai la oe i lenei aso? Oka oka i le magaia o le sau o le la. O le la le sau o le matua magaia o fika o le la. A o le sioga lave e malulu. O uiga ngā o le tau. O le la ia o le matua magaia o uiga o le la. Matua magaia o uiga o le la. A o le sioga lavega o le malulu. O le ala le mea konga fai. Ke alofa iā la pe ke alofa iā malulu. Ia. Faifai lelei, faifai malie, fai lelei ou laei. Faamalo atu le tapuaiga o le tatou atunuu, nai tama foi ma nai tinā matutua i maota ma laoa, le mafuta mai. Ia, malo le faamalolosi ia te outou, malo le onosai tiute foi ma galuega o lo o feagai ma outou i lenei taeao. Ia, a le gata foi i lea, o i latou o lo o mafuta mai maota ma laoa, faatalofa atu i le tatou polokalame, faatalofa atu i nai susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Lolo le tatou atunuu lena ua agai atu i tiute ma galuega, viia le Alii. A, malo faafetai lava le mafuta mai. Ioe. Faafetai foi ia te i latou lena ua agai atu i maota ma laoa sausu i galuega o le taeao. Ia a o lena foi ua mafuta mai ia na ua fai sina malologa. Ia onosai le loto latou. Nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook, i luga o le tatou YouTube, faatalofa atu le polokalame ia te outou. Ioe, ia malo foi le faamalolosi, ia malo foi le onosai mai i lenei foi taeao. Se mea se e ua lavea fikifiki ai pea ai ua fia maua se ea se whakari e pela e lavea se whai mai a whakalea i le ea. Ia, e i ai latou o lea ua manava, faatalofa atu Jean Colin, malo le faamalosi lenei taeao, mai lau manava viia le Alii. Toe taliu atu i maota ma laoa fai se malologa lelei. Ia lea la uma ou tago e ta atu le pese, so kago la e sue le pese lea fai mai Jean Jean, lea la taumafai e saili le pese lea, oi lea ua ou iloaga, ah, ou te ofo i lou tama, e ka fiola e. Ia lea ua ou mauaga fefe le pese lea ua e magao ai i lenei aoauli ma lenei taeao. Rachel, faatalofa atu le tatou polokalame ia te outou, ia tatou see mai nei i faafiafiaga o le taeao. A ua alofa atu ai ma le mamalu o le tatou atunuu, manuia tele tiute ma galuega o feagai ai. 23 minute, tea le itula 11. Hola ulupe ua lele, ua malaga atu i atunuu ese. Pei o se vai ona faamuta ai lou nei ola. lupe ua lele. Ua sika sui fifiloi mo le tatou atunuu. Latou le feagai tiute ma galuega o lenei foi aso. Malo le faamalolosi. Malo le finau. Malo le loto tele. Ia o le ogosa'i ia, o le ogosa'i ia le mea taua, le mea sili na ona taua, auā ou tiute ma galuega o lenei foi aso. Chin! Pe se le na e moli manao mai ai. Latou uma lava lena ua alo atu mo taumafataga malologa lenei foi aso. E au alofa atu ma outou malo lava le onosa'i galuega amata o lenei taeao. Toe 27 minute tale o le itula 12. Malo a malosi ai le onosai ia ma onosai ia i galuega. A tatou faalogologo ngeingei a. Ia ma tatou vaavaai lenei vaitaimi ua malosi a le seleni. O le tupe a ua malosi lenei vaitaimi. Ia a o la aso, e leai ni galuega. Ia o la foi vaitaimi na ta tilotilo taita i ai nei mea o o faamalamalamaga e ave i le aiga. Ia a maua lava ia o le o le o talo, o luau, maua atu ai ma sina size 2, o mea ai autafa o le fale. E le taitai tapena nei mea o tupe i la vaitaimi, a. Ina le tatala foi lea o le taimi o o o le taimi la na o ai la e e ave le faamalamalamaga. A alu la, ia, e maua le puaa, tuu i ai ma le moa i totonu, a, tuu i ai ma le ma talo, taamu, o luau, uso o mea la na e ka tilotilo ka ita i lena vaitaimi e ka faalogologo foi ave me i ave i faamalamalamaga pe a ona o e ave ia se faamalamalamaga foi lea. O lona uiga, e, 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 e tau atu ai i le aiga o le tamaitai, tele le fagaga puaa a se alii, tele le fagaga moa a se alii, tele le togatalo a se alii, e tele le latou togataamu, a. E le tau popole i lena i ni tupe i lena vaitaimi. A o le taimi lenei, oka, ua ese foi le suiga. Ioe, tatou tilotilo i lenei vaitaimi, ua ese foi le suiga o mea o lea ua tapena e, e le aiga o le tama. I le taimi foi lele, lea ua o e, o e, e o e, e faamalamalama i o le aiga o le teine. Ia, fai o le teutusi, ia, o pusa pisupo. Ua seasea ona vaai i nei vaitaimi o ave ni umu luau ma, ia a maua ni pai, ia po o ni keke, a, o mea foi lele lea ua tapena e ave i o. Tele o le suiga o lenei vaitaimi. Ia ae pei lava e tilotilo mai lava matua o le teine, pe o tailala atu se, po o tailala atu se teutusi la lea. Pei o le teutusi lea e le vaavaai mai po o tailala atu. A o la vaitaimi oi leai ni mea faapea. Na o le mau a le size 2, lalaga lelei ma le ako, ia loulou loa laia lea ma le tulafale. Vai la la e pole le tulafale le keuga o luma a la e te saofai le pito i tua. Ia na na uma ia, i le tele ni tala o ia mea, e le taitai ua la foi e iloa lelei lava e e e e toeaiina ma lou matua lava i taimi e o o o o o la kamio o le matua lelei lava e ta te le taa pe oka soka cool i lena vaitaimi. Avatu le suiga, oh. E le tau faapea mai a mea, ia a maua sina $20 le le taga a le tulafale, ia, avatu ma le $20 le faatau se lua suka. Ia na avatu lava lena $20 faapea, e leai lava ni tele o le tala e le faapea e tau valaau le toeaina i lana tama, lona afafine e sau pe pe talia le, oi leai. E alu atu ua leva ona puluki e le kinikiki i lona tina, manatua la e pei e o le auala e oso lona tina, tina le tama, ao. Ioe, e alu atu la fai mai tala le loomatua, ia, se aua le popole fua e fai se tama e omai ma ngā nei, ae e lau fai le toeaina. Tusa e tau nei, ae omai ngā nei. E, e, tusa e iloa ke le toeaina, ae o ngā nei. A, mai mai le tala le toeaina, o, o afea la ngai omai? Ngā nei, ngā nei le omai se tama ma le ua o le kenge ma, e whare anga foi le loomatua. E, e ngā nei omai ia, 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 ia le ua o le kenge ngā le whai me le omai ma lona tama. Ia a ku ngā le pua a, i o kalo o luau. O ka te whaingofie ngā vaitaimi, ia kakala atu ngā, ia o le moa. Ia wai leai se lafu moa le aiga o le kenge. Ia o foi ia e leai se lako lafu puaa ma walaki ia. Walaki ia ua le la ai puaa ai moa. Kupu a faalavelave, o aku puaa. Ia o aku aku po la le faalavelave, ia pe aku le si poa la poa le aiga o le tamaloa. Ka magai o le ngā vaitaimi, le tele o le mea fafaga. A le ngī vaitaimi, a, ngā ngalu aku a fefesili ma le kala a, pe e kapena mai. Ia, nei sau lau uo ngā nge ma kala ma kua. Faigaluega i si, si au mai. E leoleo i ile. Leoleo a? A leoleo i ile le fale faamasino le ile i Malukau. E, se kaimi ka o ka, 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 ka fafao. A e saunga, a e skula ki. Ko sa le sa sa longi police fa fe o ile i ka vale leoleo. A, e skula ki. Po o le a le galuega, ae pei o le tupe, le uiga o le tala foi lea o le tupe a ua tele lenei vaitaimi ua ave i ai faamalamalamaga. Ia na fai mai le ma le matua, ia, ia, a, ia mai mangi pai nga se kolu ma. O ka ke man chairman pan ngai o ia ke kia ave ia ka ko nga ngai o le. Ia nga le pa fa ai. E avatu foi lava na mea, ia, inu le ti, talatalanoa, ia avatu ma le teutusi, tatala atu na 500 faapea le tala toeaina. Ia, fai loa ae tapena le aso o le teine ma le tama. Oh! Ai, ma le suiga o lenei vaitaimi, o le mane a. Va o le mane a. Ia, ae alo oe vaitaimi. O le a tou fesili mai lea ia au i lou vaitaimi, ae alo tou vaitaimi. O matou lea la tama. Oi, o le a tou fesilisili mai ia au pe a lou vaitaimi, ae faafefea outou le iga e tua atu. Sosola. Ala. Aua le mai maua mai ni moa ma ni puaa. Sao le pese vaalele vaitaimi e sili ai le sosola. E sili ai le sosola. E vave atu foi lena. La. E, la, e, e sili ai le kamaga o le sosola. Kamaga e le fai ai ai ni talanoaga ma ni faasoa. E leai foi ngā mea e talatalanoa pe pe talia pe leai. A, na le fia i mai a sosola loa. Ai. Sue atu le aiga o le tama e leai, sue atu le aiga o le tina e leai. A lea sa fai mai i le fale o le isi aiga. O ia pia le suega e leai. Oi Savaii, ko ko kiki o i Kukuila le suega o i New Zealand le suega. Ae fai mai, e, a lelei i fale o le vaega le kala aku i le. Mai la faapupuga ia i le fale o le vaega le kala aku a le sue i ma o la. Ia o auga le olaga ma le soifuaga. I olaga lenei e ke fai ai o le mea ke filemu ai. Tai pala wati lau te 20 minute talu le itula e 12. Fai fai le mu la ia. A faapea o le lua mafutaga a maka le sosola mea sili ga ua uma lua faapaia. Ia aua ne i o i tamaiti i tou laasaga. Ae te le i tua o au toe manatu fia momoli atu Tausaga o i luma ma ni mea e tutupu ai O le nuna o mati o le afai Pe mooni losa e le ola ai Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe O le a leai se fale i luga o le mauga ma se faatauga taua Leai foi ni ofu leaga e te toe lai Mea uma e tū mai pea i ou luma Ina ia e iloaina Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Pele o ou alofa umana So o se mea ou te mafaia Ia tautuana ma oe o lou lea manao Au lava se olo te avatu ou manatu mo oe ia te au Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe O le a leai se fale i luga o le mauga ma se faataumaa taua Leai foi ni ofu leaga e te toe lai. mo oe. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai o e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O manaʻomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani i tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vae tamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. 105.3 Samoa. Ua mafai ona auina atu le polokalame Lelei mo Oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame Lelei mo Oe, talofa lava. Amata lenei tausaga e 2023, ua faaleagaina le atunuu o Aotearoa New Zealand i lologavai, matagi ma le afā o Gabriela. Ua le mautonu ma fememeaʻi tagata uma lava, ona o le tele naunau o meatotino o tagata ua faaleagaina o laufanua o auala, ua maliliu foi ia tagata. Ua saili ma fesili pea ma saili se tali pe aisea ma saili se fofo o le faafitauli. Faatalanoa sui o le Malo ma tagata popoto i faalavelave faanatura. Ua tusitusilima foi solo tagata ua tuuaia isi tagata ia ma faalapotopotoga ma kamupani. Ae o le tali lea a Iopo 12 fuaiupu e 7 ma le 8. Ia e fesili i manu vaefa, latou te aoao mai ia te oe, ma manu felelei, latou te faailoa mai ia te oe. Tautala i le eleele, e aoao mai ia te oe, e faamatala mai foi e i'a o le sami ia te oe. Matau e le puapuaga o Iopo na leai se poto o le lalolagi na mafai ona maua le tali e mapu i ai tiga o Iopo. Faailoa mai e Iopo, a o tatou fesili pea, aisea, ia o le global warming. Ae fai mai o lea e iloa e manu vaefa, o manu felelei o i'a o le sami, le mafuaaga o faalavelave faanatura. Na fai e le Atua le lalolagi ma mea uma o i ai. Na silasila atu foi le Atua ua matua atoatoa ma lelei ma fiafia i ai. Ae paga lea, ua faaleagaina e tagata le lalolagi. O lea ua tagi ma ui le lalolagi, le laueleele, ona ua le tausia lelei e ona tagata. Ia e lelei ona tatou teu ma fai lelei a tatou lapisi, ia ma teu ma alofa i laufanua na faia e le Atua mo tatou. Ua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Vivivi atu ia outou, ia Ieova le Tupu. Auā e lelei o ia e faavavau lona alofa, ia faapea atu lava nuu uma, e faavavau. Olo ia te au Ieova, u tele fefe lava. Vivi atu ia outou, ia Ieova le Tupu. Auā e lelei o ia e faavavau lona alofa. Ia faapea atu lava numa, e faavavau lava lona alofa. O le faatuatua ia Ieova, e sili i le faalagolago i tagata. O le faatuatua ia Ieova, e sili i le faalagolago i alii. Ia faapea atu lava o e matatau ia Ieova. Lava lona alofa. O le alofa o Iesu, alofa o lo tatou Alii. Ua siosio mai au e le fili, o le suafa o Iesu ou te manumalo ai. Ua latou siomia mai au, o le suafa o Iesu ou faamoemoe. Vivi atu ia outou, ia Ieova le Tupu. Auā e lelei o ia e faavavau lona alofa. Ia faapea atu lava numa, e faavavau lava lona alofa. Vivi atu ia outou, ia Ieova le Tupu. Auā e lelei o ia e faavavau lona alofa. Ia faapea atu lava numa, e faavavau lava lona alofa. E faavavau lava lona alofa. Le alofa o Iesu lou Alii. Salamo 118 i ai le peselepa le faafofoga mai ai ia vivii atu iā Ieova le lalolagi uma, atunuu uma le lalolagi ma tatou uma, tatou vivii atu e lelei, e lelei, e lelei le Alii. E lelei a le Alii i taimi uma lava. Faamaea atu ai le polokalame lelei ma oe. Se luitau faaleagaga lea mo tatou lenei foi aso. Tatou faafetai ai le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, lona alofa faasafua, ae le gata foi i lea o ana faamanuiaga i totonu o lou aiga. O a foi mea e tutupu lenei aso, vivii a oe i le Alii. A o a foi luitau, o a foi mea lea ua aumai ia te oe, lau savaliga lenei aso, tau lava o lou vivii i le Alii. Ae i ai foi taimi e oo mai ai mai i le tino alii. E i ai foi taimi e asiasi mai ai le mai i lou tino ona e fai mai lea, e, a o taita ea. O le mea ea ua le fiafia mai le alii. Leai, o lou lava faatamala. O lou lava faatamala i le tausiga o lou tino, a o le Atua ia alofa ia te i tatou. O a mai oe lenei taimi o le aso? A faapea mai foi le fomai, e, ia, a mea o oe ua maua atu lau faata, ua maua atu le suega o lou toto, ua i ai siakiga, ua i ai le faaletonu o lou tino, aua e te popole. Aua e te popole. E i ai le le luitau lena tatou faasoa foi le isi vaitaimi o le Areto le Ola. Leaga a tatou tilotilo i le faafitauli, pe ua tele atu le faafitauli i lo le Atua le tatou te auauna i ai. A faafesagai loa tatou ma le faafitauli, ia aemaise lava le mea lenei o le faasoa. Ke tago atu loa i lau, o lau ato, e ke tago atu loa e paketi lau tupe i lau faasoa i le vaiaso, ua tau le lava lau faasoa. Ua amata foi ona tau le lagona si ou leo. Ua amata foi ona e tau le talanoa. Ua amata ona tau i ai le suiga o lou mafaufau. Faapea, oh, ua tau le lava le faasoa a o si au fanau. Pe ua e mafaufau i le faafitauli, ua tele atu le faafitauli. Ae ua laitiiti le Atua le te auauna i ai. A sau la kama ngā vivii oi le Alii, faafetai i le Atua fai. A lou vivii ama faafetai i le Alii, le Atua faafetai mo lenei aso. Ua faafetai foi ua laitiiti se tupe i lau ako ua aoaoina ai au i lou masau i o, masau age, masau atu i o, faatau atu, faatau mai. Ioe. Ua lava kinaga tele seevae i le matou fale, a ua alu a aumai isi seevae muli uumi. Kinaga ia au pea kaukaliga, ae toe faatau mai le isi gā pea. O nai mea laiti faapena. Leaga o tatou kinaga i ai seevae i le fale, ae manao e toe faatau. E oo i le ofu, e manao e toe faatau mai le isi ofu ia sili atu. Lena ua i ai. La tumu le Salvation Army le toe fai ma talau i ai. Mea na e fai mai tatou ua tele atu le faafitauli. Talutalu ai, e aumai foi e le Atua le poto. Mai a le Atua le faautauta ia te i tatou e faasoa ai ma tatou tagofi e fai le mea e tatau ona fai, ia aua ne i safa tatou. Taimi lava atu loa 3 minute ta leo le itula 12. E ona i ai foi nei faafiafiaga faleagaga musika se fifi loi faleagaga. Salamo na 118. Nei ke ua fesili mai pe faafeaga ulua faku. Ilanga u masani. E ke fai kau kusi pa iali. E u faapea mai iali o ke le loku atu. Ke lo foi salamo. E, ka ke le foi salamo. Nai faaaliga ia avatu mo le mamalu o le tatou atunuu aemaise foi le nai auaunaga ma tautua i pisinisi company o lo o tautuaina le tatou atunuu. You've got ambition, goals, things you want to build. We back you in making them real with teaching that's hands on and personal, and lecturers who know your name and push you to be your best. With support that understands your journey and backs your next step. A campus where your culture matters and where we stand with you. You bring the drive, we back you with everything you need to succeed. At Unitec, we back you. Apply now at unitec.ac.nz. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Suga, o fega whakao e lo kawale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre World and Auto Limited. Lea e maua ai so se koʻiga mag ma pau kaavale. A o le mea piko sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Cue Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Le Shine Dental, lau fale faainifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Radio Samoa. 1593 Amo. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, feiloai foi i lenei aso fou, ia usi maia lau faafofoga. O lipoti ma manatu faaalia ua taua ai se talosaga mai le Minisita o lo o i ai le vaaia o le poloketi mo le atinae manuia o itumalo ua ave i faletupe faapisinisi i Samoa po o commercial banks ma ua talosaga ai i ni tupe e faaaoga faaaitalafu po o ni overdrafts i se fuafuaga e totogi ai tupe tuua o le $1.8 miliona mo fono faavae e le sao. O le finagalo lea o le Malo ua aumai faalauaitele ma ua faamautinoa mai ai e le o i ai ni faafitauli tau tupe o feagai ma le poloketi o le atinae manuia o itumalo. Faaalia i le pepa o faamatalaga faalauaitele, e i ai fono faavae o lo o laumanuia ni a latou taumafaiga e fia maua tupe mai faletupe e faaaoga faaaitalafu e ala i ni overdrafts. Peitai, e leai se fesootaiga o ia taumafaiga ma le poloketi a le Malo i lona tulaga aoaotetele. Afai o i ai ni taumafaiga faapea ua faaalia e le Malo, o le matafaioi tauave lea i le va o se faletupe faapisinisi ma lena fono faavae. O se tusi ua faasalalau faalauaitele, ua faailoa ai lea tulaga, ma ua faaalia i le pepa o faamatalaga o se tusi o lo o lagolago ai le talosaga a se fono faavae mo le fia maua o se fesoasoani tau tupe mai se faletupe ae le o se tulaga e tau ai fua le poloketi o le atinae manuia o itumalo ona e le o i ai ni aafiaga tau tupe o feagai ma lea polokalame a le Malo. E pei ona silafia, o le faaiuga o le masina lenei o Iuni, e maea ai le tausaga faaletupe 2025 i le 2026, lea e maea ai ma le tufatufaga o le tai miliona 800,000 tala mo fono faavae a itumalo palota e 51. Ae tapena ai loa fono faavae mo le isi tufatufaga, o le a siitia le tai 2 miliona tala e pei ona aiaia i le Tala Faatatau Autu fou o le Tupe, lea o lo o taoto nei i le Laulau-a-Fono a le Palemene e le i soalaupuleina ma pasia. Ua faagasolo lenei vaiaso le faalauiloa a le Malo o lana taiala mo le lumanai manuia o Samoa mo le isi 5 tausaga, e pei ona sa amata i le Aso Gafua lea faamoemoe, ma saunoa ai le Afioga i le Palemia i le taua o le galulue faatasi o tagata uma ma le Malo, faapea paaga o lo o lagolago ma fesoasoani i le uunaia o le manuia o Samoa ma lona atinae o le tamaoaiga i ona vaega eseese. E 5 vaega ua autu i ai le taiala e pei ona faailoa i le saunoaga a le Taitai o le Malo. Taiala muamua, atinaega o le soifua maloloina lautele. E aofia ai le faanaunautaiga a le Malo ina ia siitia le soifua maloloina, aoaoga o le aganuu ma le manuia lautele o tagata uma, aua o le alafua sili lea o le atinaeina o le manuia o se atunuu, e le gata i le gafataulimaina o le tamaoaiga, ae tulaga lelei le soifuaga o tagatanuu uma o Samoa. Taiala lona lua, tamaoaiga gafataulimaina. O lo o faataua ai se tamaoaiga mausali e ala i le faatupulaia o atinae eseese, talu ai ona o le tulaga maaleale o Samoa i aafiaga mai fafo. O lea e taua ai le faamautu ma le faamalosia o le vaega tumaoti, pisinisi, atinae o Samoa, ina ia mautinoa le faasafua lea o le manuia o tagatanuu uma. O le a faaagavaaina foi nuu ma alaalafaga mo le faatautaia o atinae gafataulimaina. Atinae autu lona tolu, faatauaina, pulega lelei, faamamaluina, Tulafono ma le saogalemu. O le poutu lenei o Samoa mauaa ua avea ai le faamuamua a le tatou Malo i le atinaeina o se Samoa saogalemu, e pulea lelei ma ia amanaia tagata uma, Pe te nofo i Samoa, pe te alaala i atunuu mamao. O le faalauteleina o le atili sootaga o le faava o Malo e fesoasoani mai ai tulaga uma tau puipuiga o Samoa. O le faamoemoe ia faataua le tausia o faalapotopotoga eseese agatausili ia malupuipuia nuu ma afioaga ma ia maua e tagatanuu uma o Samoa avanoa tutusa, auaunaga tau tulafono ma filifiliga saoloto. Taiala lona 4. O se siosiomaga malupuipuia i aafiaga o le tau. E tulaga maaleale Samoa i aafiaga o suiga o le tau i lenei vaitau. Ma o nei aafiaga e aafia ai le soifua maloloina ma le soifua manuia o tatou tagata. O lea ua ave ai le faataua i tulaga moomia mo le puipuia o se siosiomaga, le toe faaleleia o pulenoo faalenatura, faapea le faamalosia o tapenaga i nuu ma afioaga mo faalavelave tutupu faafuasei. O le a matuā uunaia foi le faaaogaina o malosiaga faafouina. O nei taumafaiga faamoemoe o le siitia lea o le gafatia e Samoa ona tali atu i suiga o le tau ma mautinoa ai o lo o lava tapena tatou uma, nuu ma afioaga i so o se mea e tulai mai. Taiala lona 5, lelei faatulagana galuega tetele ma le gafataulimaina. O lo o atagia i faanaunautaiga ina ia tausisia lelei aseta tetele a le tatou Malo, ma ia mausali le lelei faatinoina o nei atinae uma tetele mo le atunuu, aemaise le uunaia o le faaaogaina o metotia fou faatekonolosi mo atinae. O le siitia foi lea o auaunaga lautele ina ia lelei atoa ma maua pea suavai, eletise, fesootaiga, tekonolosi e tatou uma. Se vaega o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi. O le aso Lua o lenei vaiaso ua faia ai le faalauiloa o le taiala i le hall i Fasitootai. O le aso Tofi o le a faia ai i Salelologa i Savaii, ae aso Faraile o le vaiaso nei lava e faia ai le fono faavae i Sasina i lo tatou motu tele lava i Salafai. O le aso Lulu o le vaiaso nei e amata ai ona faagasolo le galuega a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o le lesitalaina lea o tagata palota ua agavaa i le itumalo palota o Safata 2, a o lumanai ai lana palota laitiiti lea e le i faailoaina le aso e faia ai. Ua faailoa e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota o le Maota o le Ekalesia Katoliko i Mulivai Safata, o le a amata ai le galuega i le aso Lulu, ma faasolo ai le Maota o le Ekalesia EFKS i Tafitoala i le aso Tofi, faapea le Maota o le Ekalesia EFKS i Fausaga i le aso Faraile. E faaauau le galuega lenei o le lesitala i le aso Gafua e oo i le aso Lulu o le vaiaso a sau i afioaga o Fusi, Vaiee ma Nuusuatia. O le tauaofiaga a le Palemene i le masina o Me, na faamavae ai le sui faipule o Safata 2 ma le nofoa o le itumalo, ina ua suia lana lagolago mai le Pati Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le $2 miliona tala ua faailoa e le Malo o Ausetalia, o le a fesoasoani e lagolago ai galuega a Faalapotopotoga Tumaoti i Samoa. Na mafua ai se feiloaiga a le Tamaitai Kovana Sili o lea Malo ma sui o nisi o auaunaga tumaoti a o i ai i Samoa i le faamanatuina o le tutoatasi i le Tamaitai Kovana Sili, lea na ia tatala ai foi ma nisi o galuega o lo o faatupe e Ausetalia. I lea feiloaiga ma sui o le Toomaga mo e Puapuagatia, o le SFA, Nuanua o le Alofa, Faalapotopotoga o Tinā Fai Pisinisi, o le Faalapotopotoga o Tinā Fai Faatoaga, faapea le Senese ma le Caritas, na faailoa ai le agaga faagaeetia o le Kovana Sili ona o le maoae o tautua a ia Faalapotopotoga Tumaoti i Samoa, ona o tagata lautele o lo o fia maua le fesoasoani o lo o taulai i ai a latou auaunaga. O le fautuaga a le Tamaitai Kovana Sili ia Sam Mostyn i taitai o ia auaunaga tumaoti, Ia faaauau pea ona faatuatuaina le latou galuega lelei, auā o leo o tagata e fia maua se fesoasoani o lo o ave i ai le latou faamuamua. O polokalame fesoasoani a Ausetalia o lo o afea ai ia faalapotopotoga i foai tupe mo le uunaia o latou auaunaga ma tautua. E fa ukulele anagatā ua foai faameaalofa e le Afioga Faanana Jerome Cray ma ona alo mo le nofoaga o fanau sauaina, le Campus of Hope i Tuanaimato. O ni laau fai faaili anagatā e pei ona faailoa e le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia. Le faalapotopotoga lea o lo o vaaia lea nofoaga mo fanau ua sauaina. Ae o se meaalofa taua foi mo ia fanau. O le afea e lea tamalii lauiloa o le atunuu le musika o le nofoaga o le Campus of Hope, o lana asiasiga i ia fanau a le atunuu, a o le i toe taliu atu i Amerika o lo o faamautu ai. O le Aso Toonai na tea nei na fai ai se faafiafiaga a Faanana Jerome Gray ma ona alo i le faletalimalo o le Sinalei Resort i Siumu. O le valaulia a le Palemia ma le Malo i lea tama fanau a le atunuu faapea ona alo na faafiafia ai le koneseti o musika o se tasi o polokalame o le tatou tutoatasi o lenei tausaga. Feiloai a taeao i se faaopoopoga, soifua ia. Puipui lou aiga i le tau malulu. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulu. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulu. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulu. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Pe ta te musamusa mea taulia ia kotuluma. Fai fo'i se suiga ua Samoa laʻalaʻa o le finau masaili tulituli o le sini. Fai ma faamoemoe i le aliʻi. E tele faigata tele fo'i o puapuaga ae a e tu e tu lava tuu i le Atua le agaga. Finau ia malo aua o se lumanai fai le loto maualalo maua le onosai. Vai lou lima sole sole se soi vai lou lima se maka sole nei vai se i tau tusi fuafua ule ai se koutukua ua vivili luma taua. Vai lou lima sole sole se soi vai lou lima se maka sole nei vai se i tau tusi fuafua ule ai se koutukua Ai ma le wati le 16 minute o tea nei le itula 12 i lenei foi aoauli o le aso Lua le ua tatou i ai. Faafofoga le tatou atunuu ia, i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa pei ona i ai le tautua ma le auaunaga a le Afioga ia Galumalemana Tipi Autagavaia i lenei foi aoauli. Aua te popole pe faapea na misi ia te oe le uli le aso, o le a mafai ona toe avatu ma momoli atu i lou maota ma lou laoa totonu o lau taavale i le afiafi a nanei pe a tali itula e 7 na e silafia foi lea o tulaga mea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Maua lea o se faaopoopoga i le aso a taeao tali itula e 8 i le auaunaga foi ma le tautua o le polokalame o le malu o le taeao nisi tatou tala fou i totonu o le tatou atunuu o Samoa. Faamalo atu le tatou tautua mo le mamalu o le tatou atunuu aemaise i latou uma lava lena o lo o feagai ma gasesega foi o taumafataga i totonu o faleaiga. Faamalo atu ia te outou. Toatele o latou o lo o mafuta mai i totonu o le tatou atunuu o Samoa. Faafogafoga mai le tatou 16.1 Famoa. I latou o lo o mafuta mai i uta o le tatou maketi Fugalei. Malo le faamalolosi. Faafetai le mafuta mai. Fai mai ua tele faleaiga i o ia tatou. E fai o uka a o le mea foi le i savalalo i le maketi fou. O lona uiga, a, sole. E le toe talanoa se isi i le tulaga o le mea lea o le supo, o meaai Samoa, oka oka se manaia. E le siitia o le tulaga ua i ai le tamaoaiga o le tatou atunuu. A tatou tilotilo foi la i tulaga sa i ai le sisigafua, ea ma polokalame o le tutoatasi lea sa i ai, o le te iloa e tele le tupe le maua e le tatou Malo, ia aua o lena toatele i latou e malaga atu i fafo. Tele i latou e malaga atu i fafo, le gata e faamanuiaina ai le tele o pisinisi po o auaunaga kamupani i totonu o le tatou atunuu, ia a o i latou foi e faia ia faia latou faatau o nai nai pisinisi laiti foi e e faatau savali, a molimauina le matagofie. O lona uiga, o le tele o le tupe sasaa lea na alu atu i lenei masina. Polokalame fai. Te iloa la ua matua manuia le tatou atunuu o Samoa. Ah. Malo faafetai. Faafetai atu i le toatele foi o le tatou atunuu. Ia aemaise i latou lea na malaga atu i Samoa. Tatou ia na malaga atu i Samoa. Ia, tou tilotilo ma tou vaavaai. Vaavaai foi le tele o tatou o taumafaiga eseese o lo o i ai, aemaise le manuia o lo o i ai le tatou atunuu. E i ai le upu na ou manatua se tasi o toeaina mai, e ala ona e le manuia, e ala ona e le ausia o oe lava ia. Fai mai le tala a le toeaina, e mafua ona fai lau tala. E te talanoa loa e faaletonu, e faaletonu lava. E te talanoa loa e te le manuia, e te le manuia. E te talanoa loa e te le ausia le mea na e te taumafai i ai, e le mafai ana e maua. Aisea? Leaga o lau talanoa. Mai la le magaia, a. A e talanoa la e positive, e talanoa e mafai ona e te manuia, e te manuia. A e talanoa foi ia e te ausia le mea na e te taumafai ai i totonu o lau galuega ma totonu o lau aoga, aemaise o totonu o lau aiga, e te maua, e te ausia. Aisea? Leaga la e te talanoa i le talanoa malosi. E te talanoa e mafai ona e faia. Ae a tatou talanoa mai, e ia, leaga, leaga o le olaga ma le vaitaimi lenei, oh, se leaga ua tele le faitio. A, e te iloa ona ou nofo nei ma ou mafaufau i o i faleoloa a Saina ia i Samoa. A, faleoloa a Saina ia pei la o Frankie. Ia na ta ola mea o ta tilotilo ia Frankie, ia Pia, o aku le lala i Salelologa, o vaai aku toe sosoo isi lala i potu. A, alu atu lava Saina lagolago le isi Saina. A, ua vaai le tele o faleoloa Frankie lea ua i Samoa. Mo le galulue faatasi. O le alu atu o le isi Saina avatu lona tauau e tuutuu atu e fesoasoani ai ia i taumafaiga foi a le isi Saina. Ia, tele la kamupani tatou tilotilo. Ae e toa ia tatou Samoa foi lea nai auaunaga. Ae pei o le uiga o lau tala foi le vave tele ona tuputupu le tele o auaunaga ma kamupani ia i totonu o le tatou atunuu. Aua e i ai ni kamupani tetele faapea ua tai 10, tai 20 ni kamupani tetele faapea i totonu o le tatou atunuu, tatou Samoa. Pei e leai se mea, a. Leaga e le mafai ona tatou faia leaga o tatou. E le mafai ona tatou o e lagolago le isi. Na ona tatou o atu lava e sasi sina mea ae vaai i le alu a le faitio. A. alo le faitio kākou. O le mea agaga tele le vave na tupu ia mo mo pisinisi ma auaunaga a nisi tagata ma isi atunuu. Ona e a, galulue faatasi. Mo le manaia o le galulue faatasi. Ae le mafai ona tupu ma ola se pisinisi ma se auaunaga a tatou Samoa, leaga e tele le aufaitio. Tele le aufaitio. Po o tele le au aamu. Ia ma le leo e lagolago. A o le uiga o lau tala foi lea a tailo ai i se faaletonu, ka alu lea tatalanoa i a mea, sina, sina mea laitiiti lea e tatau ona faaleleia atili o lau auaunaga. A, ia a mea o sina mea le tatau ona aua le faia leaga e le o lelei. E iloa foi la le tagata e ona le auaunaga, o la e te fesoasoani atu ia te ia. A o le mea la lea o le le agaga faaletonu a ava i le salalau, ola faasalalauga la lea o le tatou Ua fia maua se O ka fiola e. Whakari e pela e se whai mai a whakalea i e wha Taua le tatou galulue faatasi e manuia ai foi le tatou atunuu. Ia aemaise totonu o tatou aiga, a e talanoa lava oe ia e te le manuia, e te le manuia. A e talanoa lava oe e te le mafai ona e faia, e te le mafai lava ona e faia. Aisea? E vaivai le talanoa. E vaivai le talanoa. E i mea foi na e tatou te vaavaai i le taimi lenei. E talanoa le tatou polokalame, una'i nai fanau i le aoga, tulei nai tamaiti. Leaga o tatou i taimi nei, e vaavaai atu loa ua tau utiuti le faasoa, fai mai loa, sau se au tama ua lava lena aoga. Ia po se lau aoga ae sau e alu atu se i tau se i tau saili mai ia fesoasoani mai i se isi galuega i se isi mea e fai ua tele le mau mea. Aua. Aua le taofia, faauma lelei aoga nai tamaiti i le 4 tausaga na i ai i le Iuni. O fea lava na e ave i lana pepa, faauma lelei lana 4 tausaga, 5 tausaga. Agaga faigaluega lou alo, e tilotilo loa le manuia na e tigaina ai. Leaga e tapisa ai le polokalame o le malu o le taeao, o le tauga oloa na o lou aiga mo le lumanai. Aua la ke vave vave taofia si au fanau. Aua le vave taofia. A taimi nei, ua tele ia mo aoga tamaiti. Ma e fai lau fanau, vaai, aua tou te, aua tou te oso ma le auala lea na oso ai. O le, o le, o le kamupani lea na ou faigaluega mo factory faigale. E le leaga alu ina la tatala foi lea o, o, o fanau le tele o aoga e tatau ona ave ia maua le latou lumanai manuia. A kūkū soka, soka atalii ma soka fafine sa tatama i, i se galuega fai, a o lea na ola i Niu Sila. O, lona uiga e le i aoga le aoga na aoga atu. Tatou matua, tulei ia. Tulei lau tama e ave i le aoga. Aua ke gaugau tele i le seleni e te bingo ai. A aua foi le gaugau tele i ngā mea o faalavelave e le maua se lumanai manuia o tamaiti. Ave tamaiti e faauma lelei latou aoga ma. Ia nga uma la ia le, e nofonofo la ia le, fai mai, se au tama, o fefe galuega ai. E lelei i le le wins. Vai vai le manaia. Na lo nofonofo, se au tama a, se alofa mai, o lele foi ua sau saoga le maliu. E ai mo. Se se au tama, ia malo, ia au ke popole le la avaku le si 400 lea. O le manaia. E usu ma le suki. Usu ma pengi ma laptop. Ia ai, aua ne i usu si au tama mai. E le faapea fai atu se kala tetia e leaga le galuega, no. O le, o la e lelei le galuega, but o le vaega la te tau talanoa atu ai, o le o aoga a tamaiti ma avanoa e aooga ai, maua ni latou galuega lelei, ia o le lelei foi lena o oe le tama ma le tina. Aua ne i tatou naunau i le tele o mea e fai a le lotu ma mea e fai a aiga ma faalavelave, ia ma mea o le a taofi ai si ou alo e le uma. E i ai tamaiti ua fai mai, fai mai, ua fai latou matua, e taofi latou aoga le toe tasi le tausaga, ae se i o e faigaluega. Faafefea, e te iloa, e taofi loa le aoga a le tamaitiiti, maua le tupe, faigata ona toe tulei. Ae o le manaia, faauma lelei, alu le tamaitiiti, faauu lelei, sau loa laia lea, pakipaki le toeaina ma le loomatua, tama ma le tina, alu loa e sue le galuega. Na maua le galuega, nofo loa le toeaina le toe faigaluega. Ah. Le toe faigaluega le toeaina a le loomatua, na le, le ua taavale, le ua selu le faata, le ua tu le faata. Aisea? A lea ua manuia le tamaitiiti. 26 minute tea le itula 12. Se mai faafiafiaga o le uli. A i ai se taumafataga manaia. lau fofoga Ona o umoʻomoʻoga Fia te pailo la lelei Talofa ia ita nei. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shake ya oe. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shake ya oe. Hey La Foga, Sekia oe, DJ Saul. Pe asa vali ane le ala Faata fai foi le tupulaga O tau le maua se tonu O tau galo ai foi le soju O tau nofo o le manava O tuutuu solo i le ala O na o le faanoanoa I lou seki faasolo atua. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Sekia oe. Shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Sekia oe. E sekia oi loʻu faamoemoe Saka ia manu ma le ka mamoe O kasi moemoe oi loʻu loa koe A koa uma ai ma lafu mamoe E a e memeʻi e ke sele e ke seʻi Faʻafue seʻi foʻi ona faʻameʻimeʻi Sekia o le kaʻagulu o le moe Sika kaʻavale afi fasavili papa toe toe. E teine wai lalelei siva mai ai ita nei. E teine wai lalelei siva mai ai ita nei. E teine wai lalelei siva mai ai ita nei. E teine wai lalelei siva mai ai ita nei. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Shoop, shoop, shubala baby. Sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia oe. DJ Saul, malo ia sekia oe. Shubala baby, shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Sekia oe. Sekia oe. Sekia oe. Shoop shoop shubala baby. Shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Shoop shubala baby. Shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Faʻatali mai se i tatalanoa Ma se i e tau mai au lou igoa U te fiiloa. Oh yeah. Ua leva ona u fia fai atu Ae faigata tele ia te au nei oʻu manatu. Oh, ona one tele lava o si ou ma na ala ai na ou na na o lou alofa. Oh yeah. Afai o le aso manatu O mai lau telefoni ia te au ai o vili. te tali mai ou manao i lenei vaiaso. E a, e a, e a lau tala, e a lau tala, e sa'o lau tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. Afai o le a e talia o te le tou laula pe toe inu pia o le a taatia. Oh yeah. A ai afai foi o le aso tala ai ou i atu i le malamalama ma sa upuaa. Oh yeah. Oi ua oki ai loa ma le mea o ke lei whaia lava o se mea whapea talu ona o ola. Oh yeah. A ai koe sui loa o mafaufauga ai whaaoma ai loa ma le kisi ai ka sosola. Io. E a lau tala, e a lau tala, e sa'o lau tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. E a lau tala, e a lau, e a lau tala, e a lau sa'o tala, e sa'o lau tala, e ta'i manaia lau tala. Mareko Pailate Terry Manai musika mo tatou le uli. Toe 23 minita tano le itula e tasi. Ah, faamalo atu i nisi o tatou aiga uma lava o lo o mafuta mai i luga o tatou YouTube. Caroline Peck faatalofa atu, malo le soifua laulelei. Faamalo atu ia Mac and Nori le faatasi mai i le tatou falemai i Aukilani. Aemaise foi latou o lo o feagai ma galuega lenei aoauli. Imora Aukuso faatalofa atu, malo lava le faamalosi. Sina Leo, malo faafetai le mafuta mai faapena foi ia Lai, Lai Falevaa. Lai Faleava Laufaumalu, malo le soifua manuia, faatalofa atu ia Olepa Malaysia. Taua Manu Teo faatalofa atu le tatou tautua. Faamalo atu ia Sinapati Avesoli, Pelepa Toomata, soifua manuia lenei foi aoauli. Leuta Faaola Misionare faatalofa atu le tatou tautua. E te rei faatalofa atu, e te rei faatalofa atu foi ia Selina Siosi faafetai le mafuta mai. Fanene Tevaga Iosefa faatalofa atu mai Sili Ausetalia. Faatalofa atu foi le susuga faafeagaiga ia Ben Talo ma le faletua Maria, faafetai le mafuta mai, faafetai foi le talo. Soisoi ia Tima Seve, brother. Malo le galue lenei aoauli. Mene Aumale faatalofa atu. Malo le faamalosi i galuega vaaiga Tuigamala. Faafetai le mafuta mai lenei foi aoauli. Italia Siaopo. Faatasi mai na i fea East Palo Alto, California, USA. Malo lava le faamalosi. Ailini Launiuvao. Faatalofa atu lenei vaega le aso, faafetai le mafuta mai. Janine Zenia Buthen mai Sili Ausetalia, faatalofa atu. Lasina Talatau. Faatalofa atu le tatou tautua. Faamalo atu foi ia le aoga upu tomuli, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Faamalo atu foi ma faatalofa atu i le susuga i le alii pule o le tatou faleaiga o le Island Style Barbecue. Susuga ia Tago ma le faletua ia Julie. Faafetai le mafuta mai, see mai sila tatou faafiafiaga o lenei foi aoauli, a maea le tatou musika lea, ona tatou atu lea avatu le polokalame luitau faaleagaga mo tatou. Faifai lemu le taliga o lau sua. Faamalo atu lau gasese ma lau kuka. O i latou o lo o tu, o lo o tutū le falaiga o le moa. Faafesagai ma le gao. Faamalo atu ia te i latou o lo o galulue foi i luma o le faleoloa. Faleaiga faaali ai lou mata fiafia ma ou foliga ataata. Au o le faauuu au foreigns. Akaaka. E le aku le tagata e whakau o mako ai e akaaka mai. E le aku e whakau ngā le whasipua ai ke o alaku au mai ma le urupua atoa. Kalukalu ai lou laumaka, lou laufofoga fiafia. Ke iloa le aka foi lele ke aka ai ke alofa i ai. Aua ke aka le aka foi la lea. E! Se te ufugala au E tu mai luga o se laulau I luga se laulau Ua fuaina lona manogi e le sau E pei o se teu fugala au E tu mai luga o se laulau I luga se laulau Ua fuaina lona manogi e le sau Liu suavai e loto mafeliuliuai Se mea a mafai ai ona feiloai Ua sousou o le vasa Ma ua pesi mai le matagi Pesi mai le matagi O te faamoemoe ia oe o le laveai Ua touluulu mai o le sau mai hele moni e Ua toulu le alofa i luga o Kipeona Ua touluulu mai o le sau mai hele moni e Ua toulu le alofa i luga o Kipeona Lata penina o le aulolea Lata pululifano e pofea O oe lau mana mea e le faagalo i aso fai pea Lo'u fiafia e ua le gata mai lea Lata penina o le aulolea Lata pululifano e pofea O oe lau mana mea e le faagalo i aso fai pea Lo'u fiafia e ua le gata mai lea. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Uso. Oso. Son, fefe ua kausiga i au maka le i la maga i au lau kavale fou. La voi we amu se uso. Bai, o le Enterprise Motor Group man ka. Ua ou uso ia i le taeao angi. Le i umi ang whakamoe lau whaingaluega. Ai o aku le afiafi ua show lau kama i lunga lauala. Ma ua uma koe ngā kavale. Piki apu SUV, van, so se koe ngā kavale ha. O fe fale kava? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le o 852 234. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau taavale. O e sauni malaga i Samoa. Manatua loa le Moana Rentals, o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% pe a e faaaogaina so o se taavale i le masina atoa o Me. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo ma Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, pe faaaoga foi lau credit card e totogi ai lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984 ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluina oe a o e malaga asiasi i Samoa. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susu mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Luitau mo le aso. Sau i lalo ma le laau e feiloai ma Iesu. Come down from the tree to meet Jesus. Luka, mataupu e 19, a o lona fuaiupu e 5. Ua oo atu Iesu i lea mea, ona tepa aʻe lea o ia, ua silafia ʻo ia, ona fetalai atu lea iā te ia, Sakaio e, ia e vave ifo ifo ia i lalo, auā e tatau ona ou nofo i lou fale i le aso nei. Sau i lalo ma le laau e feiloai ma Iesu. Come down from the tree to meet Jesus. Fai mai le muagagana lauiloa a Samoa, o lalo e maua ai Malo. O se lagona e tupu ae i le loto o le tagata, ua na faamaualaloina ia lava, ma ia lagona lona faatauvaa, ma ia lagona lona gaogaoii i le va fesootai atu i le isi ona uso a tagata. E faapena le agaga o lo o momoli mai e Luka i lana tala e tusa ma le valaauina e Iesu o Sakaio. O Sakaio, o se tagata ao lafoga. E mauoa tele le tamaloa lea. E faigaluega mo le Malo o Roma i le aoina o lafoga mai tagata Isaraelu i le vaitaimi o lo o pulea e le Malo o Roma Isaraelu. E tele foi la auala piʻopiʻo a Sakaio e aoina ai nei tupe e le o iloaina e le Malo Roma. Ua ae Sakaio i luga o le sukamoru. Ua na maua tala i le logologoa o lenei tagata o Iesu, i le mana ma le pule o lo o ia umia. Ua pupula tauaso, ua faamamaina le pela, ua savavali e na pipili, ua tuulia i fafo temoni, sa ulutino i nai tagata vaivai. Ua fetalai Iesu ina ua vaai ae, e maualuga le mea o lo o nofo mai ai Sakaio. Lea la e fai mai le tala a Luka, fetalai loa Iesu, Sakaio e, alu ifo ia i lalo, auā e tatau ona ou nofo i lou fale i le aso nei. A na lē alu ifo i lalo Sakaio mai le sukamoru, e lē mafai ona feiloai ma Iesu. Ina ua feiloai Sakaio ma Iesu, fai mai le tala a Sakaio, Iesu, o le a ou vaeluaina atu a'u mea mo e matitiva. Afai foi ua i ai se tasi ua faatausu ai ia te au i se ala le lelei na ou aveeseina mai ai ana mea, ou te toe taui atu taifā. O le uiga o le igoa Sakaio, o le faamamaina faale-Atua. Ua lagona e Sakaio le uiga o lona igoa, ma ua faamamaina lona loto ma lona agaga i le alofa tunoa o le Atua. Samoa e, tasi lenei o faafitauli i o tatou aso. O se faafitauli i totonu o faigamalo. O se faafitauli i totonu o ekalesia. O se faafitauli i totonu o nuu ma afioaga. Toatele tagata ua fiafia e feaei i le laau o le faamaualuga. Toatele tagata ua fiafia e feaei i le laau o le fia pule. Toatele tagata feaei i le laau o le fia mamalu ma le manao tele. Fetalai Iesu, Sakaio, alu ifo ia i lalo. Ia tatou o ifo i lalo i le loto maulalo. Ia tatou o ifo i lalo i le loto mamā. Ia tatou o ifo i lalo i le loto faamagalo. Ia tatou o ifo i lalo i le loto alofa ma le loto lelei. Samoa e, o le valaauina o Sakaio e alu ifo i lalo. O le finagalo foi lea o le Atua mo i tatou i lenei aso. Ae a pe a se i o tatou o ifo ia i lalo mai le tele o laau faamaualuga o lo o tatou nofonofo ai. Ae alu ifo, ia faatino le loto faamagalo. Alu ifo e faatino le loto alofa. Alu ifo e faatino le loto lelei. I lenei foi aso, ae a pe a se i e alu ifo ia i lalo e faatino le loto maulalo ma le loto faamagalo. Tatou tatalo. Le Atua e, na aoao maia i matou uma, ia matou iloa ona o ifo i lalo, i le loto maualalo, e faatino le loto alofa ma le loto faamagalo. Agalelei maia iā matou feau o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. moomia ni galuega fai i lou fale, o le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua, ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faaata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua, o le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faaata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faaata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga i suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. Ua taunuu mai Loretta i le fale i le tea o le 1 i le vaveao. Loleka, o fea sa e i ai? O lea ua ta le 1 i le vaveao faatoa e taunuu mai i le fale. Ia na e fai mai nei e taunuu mai i le 6, o fea sa e i ai? Sa ou i ai i le falemai ma lou uso. E te iloa foi e cancer se ae le ua e mai foi. Na ou vili faatolu atu, aisea na le talia ai lau telefoni? Se i e tilotilo ane foi i miss call na e vili mai lea. Ia o la ua momoe mo le manava si au fanau. Ia o lea foi e leai ni lunch a tamaiti. Sole, ua le tasi, le lua, le tolu lou pepelo. Ua toe omiomi foi au masini faamaumau tupe. Faamolemole, ioe, faamagalo mai au, ua ou manaomia se fesoasoani. Ua mavae ni masina, sa saili e Loretta se fesoasoani i le Mapu Maia Services. Ua amata ona faasolosolo manuia le aiga o Loretta. Malo lava Loretta, ua ou vaaia le suiga lelei o si o tatou aiga. Faafetai mo faatauga ma le totogiina o a tatou pili. Faafetai mo le fesoasoani mai a Mapu Maia ma le alofa o le Atua. Ua ou maua le fesoasoani e fofo ai lau faafitauli o le taalo i masini poka. Vili le Mapu Maia 0800 21 21 22 0800 21 21 22. I love you husband. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le talo faapitoa na o le $5 le totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou direct transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe a i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le NPF, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga a Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lala, o lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Magele, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. 1593 Amo Radio Samoa. In this update, a warning not to check out the swells pummeling Wellington's south coast, where residents have been told to evacuate. A local state of emergency is in place, and people living from Owhiro to Breakers Bay should have left due to swell risk. The most hazardous windows between now and 1 this afternoon. And Met Service says the largest wave so far hit nearly 11 metres. Wellington Region Emergency Management Officers Daniel Neely says people should take this seriously. You don't want anybody out cruising around. Those orders are in place, roadblocks are in place, and we just want people to be as safe as possible and not treat this in any sort of silly way. Sobering reports found the most vulnerable Māori children's needs aren't being met. Today's Independent Children's Monitor release details nearly 7 in 10 children in care are Māori and 6 of every 10 youth offenders. Political reporter Ethan Griffiths has more. A striking 95% of young Māori charged by police featured in welfare reports of concern to Oranga Tamariki, half subject to 10 or more reports. Monitor Chief Executive Aaron Jones says if the system was working, support would be provided much earlier, but many Māori children are falling through the cracks. Government funding announced for new mums maternity care may not account for the beds. $34.4 million will be allocated to let mums stay in hospital at least 3 days after giving birth. The College of Obstetricians and Gynecologists are concerned it pays for increased demand, not infrastructure, which is estimated would cost $100 million. Vice President Emma Jackson says she embraces the effort but wants more thought behind the policy. I think this piece of the puzzle really does need looking at more closely. That's news. In sport, Ben Stokes appears to be fighting to retain the captaincy of the England Test cricket team after a nightclub incident, which is now under internal investigation. Stokes and pace bowler Gus Atkinson are the subject of an ECB review following a breach of team protocols after their first test win over New Zealand at Lord's. London's Telegraph reports the incident involved a player from the Saracens Rugby Club who swung a punch at Atkinson. The naming of the squad for the second test against New Zealand has been delayed as a result. Black Ferns midfielder Amy Duplessis has re-signed with New Zealand Rugby through until 2029. She's played 27 tests since her debut in 2022. Hey, hey! Tele pe itiiti logo atu. Ua ou manava i le tasi afiafi ona ou sau loa lea e faatali sa'u pasi i le maketi fou ou te alu ai i lo matou aiga. O a'u la, ou te alu agai i le itu i sasae o le taulaga. Ua maua le pasi, ma ua tuua e le pasi le maketi ma o lea ua pasia le ofisa o faatoaga. Na faafuasei ona taia lau vaai i se tamaitai lalelei o savali ane i luma o le ofisa o le tupe, lea e faafesagai ma le faleoloa Molesi Samoa. Na oono i totonu le tiga o le itu agavale o lou ulu ina ua tau le faamalama o le pasi, ina ua tulimatai atu e lau vaai le alu atu a lenei tamaitai lalelei. Ua oso mai lou ita, ua leiloa atu le manamea ua faananau atu nei i ai lau vaai, tiga ma gaoi mai mou autaliga lea na sasa i le faamalama laupapa o le pasi. Ona ou faapea lea, a o le ave pasi, po o le a le mea e faasaosao ai le pasi. Ua ou taunuu i le fale. O au foi i afiafi uma pe a ou manava, na ona manava atu lava fale volipolo lea, volipolo loa lea. E le lelei sa'u volipolo, ae ona o le tumu ai lau foga u'umi, o lena e ala ai ona ou fiafia. Ae o le afiafi lea talu nei ona ua ou vaai i le ata lea o le tamaitai lalelei, na ona ou taunuu lava i le fale, luga loa o le moega, moe'igi loa ma ou mata. Tailo foi i mea pueata ia ma fale pueata o lo o i ai nei i le taulaga, pe teni se isi auā o lea ua uma ona faavailaau ata ia na ou vaai i ai i luma o le Ofisa o le Tupe, a ua toe faasolo mai nei la i ou mafaufauga. Se tailo foi se i lenei mea pueata, ailoga na fai ni tautaliga o le teine, a lea ua solo mai nei e fai ona tautaliga auro. Sau ma le isi ata, e i ai le maila e i lalo tonu ifo lava o le itu taumatau o lona isu. Ma le ata la lea ua sau nei, na ou ata ee ai, ona e sau le ata, fai mai e leai se papa a le teine. o ai lau aka. Ei! O le a le mea ua e aka faavalevale ai i gaga oe koga o lou poto? Oi leai tinā, se o lea ou te ata ua ou manatua vave lava le, ou te alu atu analeila i lau faletupe ae alu ifo le isi toeaina ma lana ato uluuli tatala ifo lana tusitupe ae toulu mai panikeke i totonu. O le a la lea ou te ata ai nei? Aga e alu lava le faletupe. Na ou alu e aumai sau tupe, oi ia sau loa la alu faatau mai se apa elegi e ai ai le, le, le alaisa la le kumu. Ua ou toe usu i le galuega i le aso na sosoo ai. Ia ma ua faapena foi ona manava i le afiafi, ae ma omai faatasi loa ma le teine o Lisa, o le teine o le matou ofisa. Ua matou le oso i le pasi. O le umi ona tu o le pasi sa savavali mai le pasese i totonu, o le alu atu foi lea o lau faamatalaga ia Lisa e uiga i le teine, i le teine lea na ou vaai i le aso ananafi. Ua toe tuua foi e le pasi le maketi fou ma ua agai mai i le itu i sasae. E oo mai loa foi i luma o le fale molesi, Lisa, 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 lele, lele, le, le teine la, lele. Taofi le pasi! Le, le, leai driver, faaauau pea le pasi. Sole, ua vale, o le a mea o le a taofi ai le pasi? Se le teine la lea na ou fai atu ai. Ia vaai lava lea i ai. Ui, o lona uiga e te iloa alii Lisa. Tamaitai la sa ma aoga i Papauka. E a? Ai te iloa lau tala ia te oe. A matou o nei i aoauli Aso Toonai foi lea matou te fagogota i fea foi i Mulinuu, e fagu sea silia le tamaitai la aua o le vave o lana tui sea. Ua ma o, ona ou alu lea i le fale. Ua malama le taeao foi o le isi aso ona ou usu lea i le galuega. Ou te usu atu i le ofisa ae fai mai si faamatalaga, fai mai si faamatalaga a Lisa ia te au, Good morning Tuisea. Oh, fefea ia Surea. Lisa, e te oi le igoa o le teine la? O Kalala. E ala pe a tale iwa na e telefoni le i. O telefoni ai ia. Si ka lia oe ma fix telefoni i ai. E lai umi na ou nofo i totonu o lou ofisa, ae tatagi mai le telefoni. Vao! Kalala gawe le telefoni. Oh, Lisa, I love you, Lisa. Hello. Hello. Kalala. Oi. O a mai o lenei taeao. Ah, JR. Suga o le a ngā mea. Eh, let's just write, ah. Ta fefe. Ua ou le iloa lea tama ua telefoni mai ia te au. Ua toe telefoni mai foi, ma saga telefoni mai pea. Ma ua avea mai tu ua alu atu ai lou ulu i lea tagata. Ua mafaiaiga i le aoauli i le fale o Marie Devoe le fale o Molesi fou i le tasi aoauli. Ua tolu masina o ma feoai le ma faiga uo. Ona manao lea o lau uo e alu atu i le office, a e alu atu i le matou aiga e fia talanoa i o'u matua. Ua ou fai atu ia Vaona, Ia sauni atu i le Aso Tofi aua e leai se bingo e faia a le matou nuu. Alu atu la i le, le, le po o le Aso Tofi po o le 8. E tea laitiiti le 8 ae sulugia loa lo matou muafale i le taavale. Ua oo i luma o lo matou fale le taavale ae o lo o taoto lou tinā i totonu o le fale. Ona valaau lea o lou tinā i lou tuagane laitiiti o Kome, Kome! Alo mai po o le a sau taavale! Ou te oo atu i luma, o toe foi mai Tome i toto, ia Kome i totonu o le fale. Tinā, o le tama la na sau fai mai sau ia, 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 ia Kalala. E nofo ifo i luga lou tinā ae masaofafai ifo loa ma Vaona i totonu o le, o le matou fale. Tinā, o lau uo lea o Vaona. Kome, ai su koe toeaina fai sao. Kalala, sau mai sou ipuvai. Na ona tuu atu lava o le ipuvai i lou tinā, ta fefe na toetoe amo tusi ou tamaimai lima i le oomi o lou tinā, pakali oi pa sau koiga e. Oi, ua i ai se tatou Malo. Talofa alii. Talofa lau susuga. Ia, e leai se mea e tupu fua. E le teitei foi e oo mai i totonu o le matou fale. O le a le mafuaaga? Faafetai atu lava mo le avanoa i lau Ou te le i tuu atua se avanoa. O oe lava na e sau i totonu o le matou fale, le mafuaaga lea ou te manao ai. O au ou te e fai le ma faiga uo ma lo lua alo o Kalala. Ia, ua ou alofa foi la ia Kalala, o lea ua ou sau ai, ua ou fia faaipoipo ia Kalala. Oe, ka fefe! Ai o le fealuai ale la aualatele ke u sau mai fia faaipoipo lau kama, e le fia faaipoipo, e le faaipoipo lau kama, e le kaikai ani kai faaipoipo lau kama, e ka igoigo. Ae a pe a e nofo ia? Tuu lea ou te tautala i o le tama. Ia, ke ia ua alu alu sau fai mai fia faaipoipo ia Kalala. Ia faapenei alii, tuu mai le avanoa se i o ma talanoa ai ma le loomatua ma Makalala. Tele, pe itiiti, logo atu. Faatali, ke faigaluega alii. O lea lava tinā, ou te faigaluega i Mulinuu. I Mulinuu? O ia a kau tagata e faigaluega i Mulinuu a tagata fai paia ma tagata faokuikui. Afai foi o le QAP e ke faigaluega ai, ia ou te le i faalogo i sou igoa faapena i le QAP, na o le tama o Peki lale ma ana koe 4, 7, 5 sene le pauna, ia ma si tama o Iupaki la agai ai mai i ma o, ia ma si alii o ai foi o Lanseloka i le ulu papani, ia ou te le iloa sou igoa, ou te le i faalogo ia ma si teine o Kita ma nai teine na o le QAP ta te iloa uma e la polokalame, ou te le i faalogo se igoa faapena i le QAP. Tinā, o au ou te faigaluega i le vaai fetu. Ui ae, e te tiʻani fua e vaai ni fetu, ni au fetu, fetu a le Atua, o le a mea o le a e vaai ai fua fetu? Ua uma le agi o lou tinā, ona tuumuli loa lea o si tama o Vaona ma alu i le taavale. A ua liliu mai lou tinā, Le a le mea ua e feafea'i ai le tama o le bank na na e na e fai mai nei, la foi ua lua ua ma le tama o le bank e le tele ana tupe. E sili atu le tama na, e sili atu ia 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 Vega e tele ana tupe lo lena, o ai ea Vaoga ea po o ai e faigaluega, ia e alu foi e vaai fetu. Tinā, e tele tupe a Vena, ae tele foi ana teine. Oi, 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 se o mea na o ai o le matagi, alu ifo, le, le, fai le mea lea ua ma fai atu e fai. Se mea inā faigata o le usitai, ua faia le finagalo o ou matua. Ua ma nonofo nei ma Vena. Ua alu ae le tausaga, ma ua faamanuiaina ia au e le Atua. Ua ou maua le aafia i le maitaga. O lona fitu o masina o lou maitaga na faapea mai ai lou tama i le tasi taeao o le Aso Toonai, e matou te o se i taeele tamaiti i le sami i Mulinuu. A o le taimi lea, e le i manava mai le galuega a Vena mai le 8 i le taeao o le Aso Faraile. O lea ua tea le 8 i le taeao o le Aso Toonai. Ua alu le matou taavale agai i Mulinuu ua oo atu i Sogi. E pio atu loa le matou taavale i le pioga i Sogi agai i Mulinuu, ae ua faateia au i le faapea mai o Kome lou tuagane laitiiti o lo o nonofo i luma ma lou tama. Kalala! Kalala, vai oe ia Vena lele fusifusi mai ma le, ma le, ma le teine i le matafaga. Ua leai so'u tautala, ua ou manatua vave lava Vaona i lou mafaufau. Ua taunuu le taavale i Mulinuu, ona taufetuli lea o tamaiti i le sami, ae ua savali mai lou tama uu ou tauau. Kalala, tatou talosia ia e ola. A o Vena, ua sa ma lo tatou aiga. Ua savali atu lou tama agai i le sami, ae na matua faateia au le pai mai o lima o tagata i ou tauau, ma faapea mai ma lana upu, Se malo le galue alii Kalala, ua lapoa le maukeni. Na ou liliu atu nei, e ese mai lava ma outou ia, i na vai mai lava ni maukeni i mea ia. Sa e faigaluega? Ioe. E le i umi, ae foi mai loa lou tama ma tamaiti. Ia alii, oi talofa alii Vaona, Talofa. Ia, tatou toe talanoa se aso, se i matou oo maalili tamaiti. Ou te savali atu loa o le a ou oo atu i le faitotoa i le taavale, ae uu lou lima e Vaona ma faapea mai ana tala, Kalala, a maui loa le maukeni, logo mai. Tele pe itiiti, logo atu. Manu a pepese i luga le foga eleele, O ia o le sami ua tataa i le lanu moana o le vasa. Fetu o le lagi ua fesili, Po fea e ala upele sili, Le maana mea le taunuga o nai a umiti. Tafia iloa sou alofa, Pe tau ane ai ta sau faitauga. Tafia iloa sou. le lalolagi, i le suega o se kapani e malolo ai lo'u ma'i. Ua faafiti mai nei toga, a o matou foi ma Sasae, a Siliga ma Sisifo ua tupu o le faalavelave. Tafia iloa sou alofa, pe tau ane ai ta sau faitauga. Tafia iloa sou alofa, pe tua e ai fea lo'u nei tiga. Tafia iloa sou alofa, pe tau ane ai ta sau faitauga. Tafia iloa sou alofa, pe tua e ai fea lo'u nei tiga. Pe tua e ai fea lo'u nei tiga. 20 minute lea ua tea nei ia le itula e tasi i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 1593 a moa ma le polokalame le fiafia mai lenei foi aso. Manatu o lo sologa lelei ma manuia mea uma le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili o le lagi. Tatou faafetaia pea lea o le alofa o le tatou Atua ia te i tatou. Ua na le seanoa ia, lana puipuiga ma lona alofa ma lona agalelei, tatou te le maua mai lenei itula. Aemaise lava tatou o lo o feagai tiute ma galuega. Faamalo lava le onosai, malo le faamalosi. Faapea foi le tapuaiga a nai a tatou matua matutua i maota ma laoa. Le mafai lava le faagaloina o outou i luga o le polokalame. Faafetai mo le tapuaiga i lea aso ma le aso o le aufaigaluega totofi a le Atua po o susuga i faafeagaiga. Faamalo atu le polokalame ia te outou. Malo foi le tatalo. Malo foi le saili i le Alii, ia aua le upu a le Atua mo lana lafu mamoe. Tatou uma lava le o lo o feagai tiute ma galuega lenei aso. Ia o le faamalo lena le polokalame le fiafia mai mo tatou. Tautuana, ia lea foi la tulata ina tuuaoga nai tamaiti tatou i ai le itula mulimuli o le faamanatu a ia le polokalame le fiafia mai. Tautuana nai tamaiti i le tuua o aoga, lea ua fai si malulu. Aua ne i faatamala foi tatou matua, ia e natinati atu e piki nai tamaiti ae tatau lava lou vavevave i o. Sue lelei sau kapaka, fai lelei ou laei o lea ua malulu, alu i o e nofonofo ai, ia ma e fisifisi ai, ma piki nai tamaiti i le aoga. Ua le maua le tatou mafutaga ma le susuga togisia o le alii pule o le tatou Omega Cars. Fai si pisi o le susuga togisia o lenei vaega o le aso. Ia, ua le maua se tatou feiloaiga po o se tatou talatalanoaga i luga o le tautua ma le auaunaga a le tatou fale taavale. Ae o le telefoni ou te valaau ia ia Togisia valaau ane i le 021 476 541, 021 476 541. O le manaia ia o le nofoaga o lo o i ai Togisia, faafesagai tonu lava ma le McDonald i ina i Cavendish Drive i Manukau, 200 la le tuatusi. Ae te vaai atu ai le tele o taavale eseese na i ai i le auaunaga ma le tautua o le Omega Cars ma le tele o tatou pikiapu. A fia saili la se taavale mo le aiga, valaau ane i le 021 476 541. Tatou see mai nisi lea o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai, tatou atu i tatou faasilasilaga, o lea ua i ai nai faasilasilaga mo tatou lea ua taunuu mai i luga o le tatou polokalame. O lo o i ai pea tatou tusi o le vaafilifili ma le tatou tusi o le soga. $70 le tau o le tatou tusi, valaau mai le tatou telefoni, 262 1593, 262 1593, e te valaau mai ai, oka se faatau sau tusi, ia pe oka mai foi i luga o upega tafailagi. Tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz, oka i ai sau tusi mo le taua o tatou tusi ia le faafogafoga mai le tatou atunuu. Le tele o le oa gagana o lo o i ai, e mafai ona fesoasoani tele lea mo tatou tulafale, o i latou o lo o gafa ma fuafuaga i tonu aiga, ia e fesoasoani foi ia te oe le tatou gagana. Valaau mai lea le tatou telefoni 2621573. Tatou faasilaga nei, malae malu Falealili. Taoto ia faagalu le fati o paia sausaugata Samoa, ua taoto a o se alaoo, ae faasino tonu lenei faasalalauga i alo ma tama fanau o malae malu i Falealili, o alaala ma papa au i Aukilani. O le a faia le tatou feiloaiga le aso Toonai 13 Iuni i le itula e 1 i le aoauli Tuatusi, faatasi Kerry Keir Drive i nai Flatbush. I Ormston i Manukau, afio mai tatou soalaupule faatasi i o le tatou faamoemoe mo le tausaga fou. Faafetai sainia le tatou faasisilaga na e le Taitaifono. Aiga Seumanu, i le ava ma le faaaloalo ua laga ai se manatu o lenei aiga o nofo ma matai aiga Sa Seumanu na taupule, na taupuleina e faataunuuina le masina o Iulai lenei tausaga. Ua faailoa atu ua toloina lenei faamoemoe mo le masina o Tesema, aso 19. Tatou aiga uma o lo o alaala i Niu Sila, Samoa, Ausetalia ma nisi atunuu ua le oo ona ua le oo nofo ma saofai pei ona talanoaina mo Iulai, ae o lea ua toloina mo le masina e pei ona taua ia Tesema mo lo outou silafia. Faafetai lenei faasilasilaga o lo o sainia lenei faasalalauga i le sao o le tatou aiga ia Seumanu Tina, Seumanu Ana Teni, Seumanu Lafaele, Seumanu Ioane, Wikilifi Ioane Tusani, Seumanu Vaosea a John, Tia Faafetai a John, Tia Sione Tolu, Ioane Liataua, Fono ia Tafaoga Faumuina, Pelesi Seumanu, faatasi ai ma Faauila ma Ogotia Talosaga, o lo o sainia lenei faasilasilaga taua. Mo le mamalu o matua o le Iunite Masina, vaaia a Sutton Park School, o le a taoto ia ou paia ma mamalu Samoa, ona o ou paia ua uma ona tofi, ae faasilasila atu i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai. O le a faia le tatou fono na o matua e malaga o latou alo i Samoa, faia lea i le aso Tofi 11 o Iuni i le afa o le 4 i le afiafi, faataunuuina i le tatou aoga. E talosaga atu ai ma le agaga maualalo ia tatou auai faatasi i lenei fonotaga taua. Faamanuia tele le Atua i tiute ma faiva o lo o outou feagai ai. Faafetai tele o le susuga i le Taitai o le Iunite Masina Vaaia ma Susuga i Faiaoga. O le isi tatou faasilasilaga lenei, faasilasilaga nei, i le ava ma le faaaloalo e tatau ai e faasilasila atu ai i alo ma tama fanau a lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, o le a faia le tatou mafutaga masani i le aso Toonai nei 13 o Iuni, le itula e 1 i le laoa o Lutuimagamau i le tuatusi o le Falinity Place i Magele. Faamolemole le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga e manaomia o le tatou auai faatasi i le tatou mafutaga e tapena ai lo tatou faamoemoe i le faaiuga o lenei foi masina. Tatou tatalo i le alofa o le Atua e momoli atu ai lo ta e momoli atu ai lo tatou ola vaivai ia tatou aulia atu le aso ua atofaina tatou te feiloai ai. Mo nisi o faamatalaga faamolemole faafesootai mai le Taitaifono i le telefoni o le 021 109 5228. Faafetai. Sainia e le Laulau-a-Fono Mafutaga Vaiee i Aukilani. Ia, o nisi na o tatou faasilasilaga lea ua mafai ona tuuina atu aua le faafofoga mai le tatou atunuu. A misi ia te oe mo nei, faafofoga mai le afiafi a nei, o le a mafai foi toe tuuina atu ai ia tatou faasilasilaga nei. Tasi vaega taua, aua ne i gali ia te oe le tatou polokalame lea o le vaafilifili, lea o lo o faasoa atu ai nisi o matai o le tatou atunuu po o nisi foi tamalii i le tatou polokalame lena Gagana Samoa. E tele ia o le avanoa e mafai ona faifai mai ai sou finagalo. O le manaia o le polokalame lea i lau faalogologo foi i afiafi, ta te faalogologo mai ai, e ese le manaia foi o lagona ma manatu o le atunuu. A i ai foi ia le tofa ma le utaga loloto o lo o avatu e le tatou polokalame, e faafetai ai foi ia le faafetai ia Saleaula, aemaise foi ia le tofa ia Vaivai ma le Malo o o tamai ia tofa lea foi te vaai mai le tatou polokalame. O le manaia foi, e i ai lava upu e avatu e faasoa mai le tatou atunuu, e talatala ai ma faalautele ai le tatou polokalame. Ta te faalogologo mai, ese le manaia i lata faalogologo, e taua ia. O avanoa ia e tulituli, e tatau foi ona tulituli i tatou tupulaga talavou, tatou te faalogologo ai, tusitusi i lalo, leaga e i ai, e le mo nei, ae mo a taeao. Taua la nai polokalame ia mo tatou le tatou lava gagana. A faapea foi la e te faalogologo, ae te faalogologo atu e i ai se mea e te sili, e te lagonaina e te fia, e te fia malamalama atili ai, tago laia e tusi i lalo sau fesili, oo i le isi polokalame ona e vili mai lea faasoa mai ai. A mea valaau mai Saleaula, o le vaega lea o lea ou te le o malamalama ai, a vaivai ma le Malo, fesoasoani mai i le isi vaega lea. Ioe, faapena le taua o le tatou gagana e faasoa. E i ai foi au, e i ai lava taimi e tele atoatoa le tatou gagana, ia ona Ona ou tago loa laia lea, ia o, a ou le valaau ia vaivai ma le Malo, o nisi, ta te, e taua lata fesili. Aua a ta le fesili foi, ia, ta te le malamalama i se mea. Ae taua lata fesili. Aua la ne i misia le tatou polokalame lea i le afiafi a nanei, tatou vaafilifili pe ona masani ai, i aso lua vaiaso taitasi. Afa tonu nei, le itula e tasi. Come on, shake it, shake it, yo, yo. Hey, yeah. Come on, come on. Mauga maualuluga utoga fai wa tau fai pula. Oloia i male vai eli e kaukau ele polo kakailuga. Suga e tate nonofo i le malie o si uloto. E ui lava na e fai lele ai fai foi si o feololo. Malie o le olaga i tafaoga a teine matama. Moli lanu moana lena i luma o le tatiana. Pe e te sau na o e pe i ai sau pagafa a pe fea. Ave o le peu e leisi ai pulapula mata o si mea. Hey! Oh, yeah. Se auala i e te ata i pupula lelei o mata. Vai si teine manaia lena e tutu i o autafa. Fai ai talo fafa ai vivi ai lo mata. Aua e te mata valea nei te iua mauele mato masta. Don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Tanoa, tanoa, tanoa! Maoaʻe le faapitoa o le faleofu o le Tanoa. Laei o le whanau, e ta'i $20. Ofu tino alii ma tamā, ua ta'i $20. 50% e toese mai le tau o laei e tinā ma tamaitai. Air! Susū mai loa i le 159 Onehunga Mall Onehunga, pe faafesootai mai i le 217 3446. Tanoa, tanoa, tanoa! Le Shine Dental, lau fale faainifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Talofa le tatou atunuu mai le tatou polokalame o le Areto le Ola i lenei aso. Ou te fiafia lava e faafeiloai ia te oe ia, i le suafa silisili o le tatou Alii Faaola o Iesu. O le Iakopo le mataupu e 4, o le fuaiupu e 8 e faapea, Ia outou faalatalata i le Atua, ona faalatalata mai lea o ia ia te outou. Le upu mo le aso lenei, o le faalatalata i le Atua. A sue se mea sili ona tāua e tatau ona e faalatalata i ai i le taimi lenei, o lou faalatalata lea i le Atua. Auā o i inā e te maua tonu ai lava le faamoemoe na faia ai oe le Atua ma e soifua mai i le lalolagi lenei. O le faamoemoega autu o lou i ai i le lalolagi, o le mafutaga lea ma le Atua. Manatua o le Atua na faia oe. Ia, so o se tasi e faia se mea, e ala ona faia, e i ai lona faamoemoega. Afai la o le Atua na faia oe, e te fesili i le Atua, le a la le mafuaaga e faia au? Ke iloa le tali a le Atua pe a vaai i le Tusi Paia, o le mafutaga e le mafai ona e ola tutoatasi, e aunoa ma le mafutaga ma le Atua, auā o le mea lea na ia faia ai oe. Faataitaiga o Atamu ma Eva, a e vaai i le uluai tagata na faia e le Atua, na ala ona faia, o le, ma, o le manao o le Atua e mafuta ma le tagata. Aua e ke vaai fai mai, e na faia e le Atua i laua, ma tuu i le faatoaga na o Etena, o le nofoaga faapitoa sili na manaia i le lalolagi, ae fai ma afio mai le Atua, ua mafuta ma i laua. Ia, a le mea la, i le, i le amataga, ua faaleaga e le agasala. O le agasala, ia, ua ia faaleagaina ia le mea lea o le mafutaga a le tagata ma le Atua. Aua o aso ia i le amataga, sa look forward Atamu ma Eva i le taimi e afio mai ai le Atua e mafuta ma i laua. But ae ina ua agasala, e i ai la le mea ua sui, ua, ua fefefe, fai mai ua lalafi, ua sosola mamao ma le Atua. Ua tago au faaigoa i le upu lea, e, o le mea le agasala e fai ia te oe, e te segisegi ai. O oe sa e fia lakalaka i le Atua, Ae ke faia loa le agasala, e ke lagonaina i totonu, ua e manao e ke segisegi, kau mamao ese, pe ke taamilomilo mamao foi lele. Aua o le mea lena le agasala e faia i le tagata pei na faia ia Atamu ina ua agasala, e sau le Atua, ua le toe fia sau la toe mafuta ma le Atua, ae ua segisegi, ua sola ua lafi. Aisea? Ua fefe ona o le agasala. E le galo ia te au le tala na faamatala e si faletua lea tinā ia Eleitino Vanilau lea faatoa le i leva na maliu atu. Masani lava na faamatala e le matua le tala i aso i le latou moa, ai e galo ia le faletua, faamatala soo lana tala, malie i le latou moa. Mai aso a o laitiiti, sa i ai lana fagafao o lana tausi mai le moa o laitiiti, o le toa, a o le toa la ua tele, a o le au lelei o ana mea foi lea o fulufulu foi e fulu atu muli foi lea o le moa lea i tua o le siusiu. O le au lelei o le toa ua uumi la lona siusiu tele lava. Ae kia ua oo le isi aso, o le toa o le laka ia e muamua mai e le fagaga. Ae oo le isi aso, ua le sau le toa. Ia alu ma le isi aso ua le sau. Ae kia ua oo le isi aso, ke vaai atu, oi, ae fai o ai na fai mai le laka, ui lea ua toe sau le toa. A o le mea la ua tupu i le toa, ua le faia le mea foi lea e masani ai, a ua sau ua, e sau, ua tutu mamao, pe ua sesegi pe i se mea ua tupu. A o le mea la, e le gata ina tutu mamao, ae fai mai, ua leai uma ni fulufulu, fulufulu ia aulelei le tua siusiu o le moa, pei foliga mai ua sei e se tagata, pe na taupue e se isi, ia ua sesegi ai la, ua tutu mamao, ona ua, ua, ua i ai le mea ua tupu. Ia, ua fai mai le tala lomatua, na iloa e ia, ua faamanaia le moa, ona ua leai ni fulufulu i tua o lona, lona siusiu. Ae te iloa e faapena uma le ata o le tagata pe a ona na sei e Satani fulufulu foi ia siusiu lea e teu ai oe. A, aua e faataitaiga o oe, o le tagata aulelei na faia e le Atua. Ae sei loa e Satani mea ia e te aulelei, te iloa o le auleaga ia o le tagata. E le gata ina auleaga pe a e faia le agasala, ae faapena foi ona e segisegi. A o le upu la fai mai le tala Tusi Paia, faalatalata i le Atua. Tusa foi pe ua leai ni mea na o ni mea keukeu ai oe tai pei o le moa lea sa i ai fulufulu aulelei se i tulou, a leai ni mea magagaia o lou olaga ua sei ese e Satani, ia o le ki mo oe i le aso lenei, aua le avea le mea lena ma mea e te segisegi ai, a o le mea e te faia, afai ua e pau, afai ua sei e Satani ni mea na e mimita ai, ni mea mananaia sa i lou olaga, ua auleaga ai lou olaga, tai pei o le toa lea na ou fai atu ai, aua e te segisegi, a o le mea e te fai, faalatalata i le Atua. Ua a e faalatalata i le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, ona faalatalata mai lea o oe ia te ia. E i ai le faaiuga o le fuaiupu fai mai, tagata agasala e, ina fafano i ou lima. Ke iloa la, e te faalatalata i le Atua, ia ma faamama lou olaga, ia ona maua lea e oe o le filemu faapei ona amata faatasi ma le Atua. Le Atua, tele nisi o i matou ua segisegi ma oe ona o le agasala, a ua e lapatai i matou. Po o le a le ituaiga mea e oo i ai matou, ia matou faalatalata ia te oe, ona e faalatalata mai lea. Faafetai Iesu. Amene. Ave i le Atua. Ave i Lona viiga. Sauni. Amene. Let's go. Hey. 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 O le talitonu, o le talitonu, maua ia le ola e faaauau. Hey. O le talitonu le Tama ma le Alo, maua ia le ola e faaauau. Hey. O le talitonu, o le talitonu, maua ia le ola e faaauau. Hey. Hey. O le talitonu le Tama ma le Alo, maua ia le ola e faaauau. Pe a ou taunuu i le lagi, o le a ou savali ai i le ola e faavavau. toe afio mai. Aleluia. Oh, e toe afio mai Iesu, toe afio mai. Aleluia. Toe afio mai Iesu. Tau atu i le lalolagi. E toe afio mai Iesu. Ou te tautino atu ma le faamaoni. E toe afio mai Iesu. Oh, e mau tau atu i le lalolagi. E toe afio mai Iesu. Oh, ia o le Atua. Faiva vega. Oh, ia o le Atua. Faiva vega. E matagofie. E faiva vega. Oh, ia o le Atua. Faiva vega. Hey, he is a miracle working God. He is a miracle working God. He is a wonder. He is a miracle. Hey, he is a miracle working God. He angaanga auina mai. He angaanga auina mai. Talia e te ola ai. Le angaanga auina mai. Le angaanga paia. Hey. Le agaga. Hey, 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 hey. Afio Iesu le lagi. Auina mai. Mai lana polo ai. Aua le tua. Ierusalema. Seia e maua. Na tou oloa. Fai lana galuega. O ia o le Atua fai vavega. O ia o le Atua fai vavega. E matagofie e fai vavega. O ia o le Atua fai vavega. Hey! He's a miracle working God. He's a miracle working God. Hey, he's a wonder. He's a miracle. He's a miracle working God. Le agaga wa auina mai. Le agaga wa auina mai. Talia e te ola ai. Le agaga wa auina mai. Le agaga paia, le agaga wa auina mai. Ua afio Iesu le lagi, auina mai lana polo ai. Aua le tua Ierusalema seia, e maua le agaga paia. Na tou oloa, fai lana galuega. Oi! Le uaga wa tonu mai. Faamanuiaga ua sasaa mai. Ua uitila i le fanau a le Atua, o e galulue i le faatuatua. Talia nei, seia e maua o ia. Hey, hey, hey. O le talitonu, o le talitonu, maue ia lola e favavau. O le talitonu le tama ma le alo, maue ia le ola e favavau. When the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Pe, pe agasolo. Le au paia. Pe, pe agasolo. Le au paia. Ute fia iai. I le gasolo. Pe agasolo. Le au paia. Ute fia iai. I le gasolo. Pe agasolo. Le au paia. Au te fia iai. I le gasolo. Pe agasolo. Le au paia. E oe, o le talitonu, o le talitonu, o le tagata e te talitonu. Let's go! O le tagata e tatau ona talitonu i le Alii. O le tagata e tatau ona ia talitonu i vavega. O le tagata e tatau ona ia talitonu i le matautia o le Atua. Matagofie le polokalame le Reto le ola mo tatou o le taumafataga faaleagaga na mo oe ma au ma tatou uma lenei foi aso lua. Faafetai i le Atua i lana upu. Tatou talitonu le afioga a le Alii. Ia tatou talitonu i lana upu o mea uma e aumai i totonu o le afioga a le Atua. Aua ne i masalosalo i o tatou loto. O le taimi e te faitau ai le upu a le Alii, ua e iloa foi ua fetalai mai le Atua i lou loto. Lona uiga, e leai se mea e tau o se masalosalo. Pau o le mea a tatou o le tatou tatalo, ia tatou talitonu i le upu a le Alii. e auina mai ia te i tatou e fesoasoani ma faamanuia ai o tatou loto. Ia vai la le maga o polepesi. O le ola e faavavau ma se oli e faavavau. E fai ai lau filifiliga lenei vaitaimi ma lenei soifuaga. O lau filifiliga a. Lau filifiliga a ia e filifili ma le poko lenei vaitaimi ma le soifuaga o lo o tatou i ai. Ne i te i fua ua faakosina atu o le tele o mea lenei lalolagi ma e seesee atu ai a. Ma e kūkū vaetasi atu a, alu atu ma le isi ou vae, vaelua. Ae faamalo faafetai i le tatou atunuu. I lenei foi aso, faafetai le taliaina o le upu a le Atua i lou loto. Faapena foi ma au. Tatou uma, talia le upu a le Alii. Se ma le taimi leva tele o toe 10 minute talo le itula e 2. E nisi o i tatou o lea ua agai atu mo galuega latou o le afiafi, faafetai. Malo lava le faamalolosi, e i ai le agalelei o le Atua ia te outou, le agai atu i le amatalia o galuega o le sifi po, fai si malulu, o le tuualalo ai o le polokalame a tatou, tautuana ma oe tatou ia faigaluega le afiafi, mataala i so o se mea e te i ai, pe te faigaluega i luga o le auala, pe te faigaluega i totonu o se fale faigaluega, tautuana ma tatou, mataala i so o se mea. Ia tatou mataala foi i mea e oo mai i mea foi ia e tatou te iloa pe, o mea la e te iloa e tofotofoina ai oe, ia e fai ma le mautinoa, ma ia e mataala i so o se mea. Taimi nei, ia ua sau faaletagata ai si mea e te iloa, o e le o se mea e lelei. Lona uiga, ia e mataala, aua foi ne i vavevave sau faaiuga, aua ne i vavevave sau filifiliga, a ia e nofo lelei ma e mafaufau. Tatou feiloai i le aso a taeao i luga o le tatou polokalame masani. O tonu o le vaiaso, malo le folau. Tapena mai le tofa ia Foga Mua Seumanu Francis Sione aua le faaauauina o le tatou tautua. Seia pa'i foi se taimi o le afiafi nanei. Ae manuia lava lenei aso i le alofa o le Alii. Alofa tele atu Tiatia, tatou feiloai i le aso a taeao. Manuia lenei aso i galuega totoe. Tatou taumavae le pese le evaeva. Faasolosolo ai ou mafaufauga ma pulupulu ai lou iaafu. Aumai ma lau koko Samoa ma lou aleisa faaopoopo i ou tafatafa. Ia agai nofonofo ale ma faasolosolo ou mafaufauga. Alualu ua e fia kagikagi. Ae alualu ua e fia fusifusi. Fusi le. Alofa atu Tiatia, soifua mai manuia. Mai.